Jadi halal bihalal nyan mohon maaf lahir batin. Ha, nyang kamoe tuléh baroekon minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin kon. Nyang beutôi halal bihalal. Nyoe juga dakwah meulayeue. Peue halal bihalal nyan. Golom na saboh nanggroe nyang peugah halal bihalal keucuali Indonesia. Peue halal bihalal nyan artinya saling halal menghalalkan. Lheueh uroe raya tameuhaleue-haleue, tameu'ah-meu'ah. Ka tameu'ah, ka tapeuhaleue. Na lôn neucok ata lôn, ka lôn kheun halal, halal. Ya, ka lôn huköm. Sidroe na lôn cok ata lôn, neukheun halal, halal, halal. Ambil benar saling halal menghalal. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Pak Geuchik, geuklik Pak Geuchik, pasti meunoe. Silap Pak Geuchik. Udah Pak Geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pidato Pak Geuchik, 16 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kepada seluruh masyarakat, meunasah tu. Tanyoe baroesa. Ya, Putri Kumalasari. Lé pemerintah na geubri lé bupati, tanyoe na bantuan yang pertama dana ijuk, ureueng nyan dapat 50 juta. Nyoe kali nyoe ka tinggai 50. Berarti 50 tambah 50, mandum jumlah 90. Tidak. Tidak. Nyoe contoh lôn peugah, kemudian tanyoe bangai. Beri, kheun bak geuchik, ureueng nyan 50, kali nyoe 50, jumlah mandum 90. Geubeudôh sidroe ureueng. Geubeudôh sidroe ureueng, geutunyok sidroe. Bak geuchik. Hop. Salah bak geuchik. Entah, pane nyan bak geuchik. 50, 90. Geutanyong lé geuchik, meunyoe ka lagèe padum chik, beutôi lagèe, ho, pokok jih ka lagèe. Jaweueb hai leubeh mangat. 50 tambah 50, 90, 90. Padum chik, ho, itu tunjuk dulu. Nyang jamaah Abi-abi. Yo, ka dudu dah dakwah dah. Kan dakwah keu Abi, nyang paih lôn Abi, abon cit dakwah mereka ini. Pun abang awak yo dah. Nyoe, maka hadirin yang berbahagia, makanan jaga peugöt. Tapi sahabat saya penuh, makanan jaga peugöt. Pajoh beuhali, nak geutueng doa lé Allah. Maka kon nyang lôn peugah bunoe minal aidin daripada orang kembali, wal faizin meureumpok kemenangan. Sebenarnya makna halal bihalal nyang lôn peugah malam nyoe, makna mohon maaf lahir dan batin nyang beutôi halal bihalal. Jadi halal bihalal nyan mohon maaf lahir batin. Ha, nyang kamoe tuléh baroekon minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin kon. Nyang beutôi halal bihalal. Nyoe judul dakwah meulayeue. Peue halal bihalal nyan. Golom na saboh nanggroe nyang peugah halal bihalal keucuali Indonesia. Hana nanggroe laén halal bihalal. Di Malaysia, di Malaysia, pernah juga lé awak geutanyoe ureueng jijai, ureueng-ureueng Aceh di Malaysia diundang lôn. Rupanya kon halal bihalal, suasana ureueng. Iboh nan di Malaysia, rumah terbuka. Jadi Malaysia acara lagèe nyoe rumah terbuka. Peue rumah terbuka, meunyoe bahasa tanyoe, buka pintoe rumoh preh jamé. Di pemerintahan sistem open house. Open kan buka kan? Bahasa Inggris, open buka, house rumoh, buka rumoh. Maka dalam acara halal bihalal, pemerintah buka pintoe, bupati geubuka kantô, geupreh jamé, silakan silaturahmi. Di Arab lagèe nyan. Di Arab cit nyoe bak ureueng nyoe nyang ka lheueh jak-jak u Arab, meunyoe uroe raya di Arab, raja Arab nyan na rumoh, na rumoh raja Arab kon saboh. Na padum boh teumpat rumoh-rumoh raja, nyan malam uroe raya, rumoh raja jibuka, jisediakan khanduri. Tanyoe-tanyoe meusti tajak keudeh jeuet. Jak aju keunan pajoh ju, pajoh ju beh, hana sapeue-sapeue hana payah bayeue. Ya, jadi open house bahasa awaknyan, rumah terbuka. Jadi di Arab, kan halal bihalal mantong, na sifeuet di Arab, halal bil haram. Makna halal bihalal kan meu'ah, meu'ah, haleue peuhaleue makna. Maka awak meusti tamubloe ya Arab. Ban tatanyong bak awak Arab, 6 rial. Padum péng? Ikheun lé awak Arab, 10 rial, 10 rial. Terima kasih. Meusti peugah nyoe 10 rial. Takheun bak awak Arab, nyoe 10 rial, ya, tapeugah bak jih, 5 rial. 5 rial jeuet, ikheun lé awak Arab, haram itu. Nyang haram nyan ka jeuet. Nyang jeuet di Arab, haram itu. Meusti beudôh jih mat bak ulèe tanyoe, jak syak bak ulèe tanyoe, takheun haram, haram. Terima kasih. Ipinah nyoe awak Arab. Bang Alfi. Haram dia. Iji cukup ya, ya Arab, asai takheun haram, cukup ya. Sebab peulom tanoh geuboh nan tanoh hareuem. Haram. Tapi meunyoe jeuet, ikheun lé awak Arab, halal, halal, halal. Keujeuet na boh-boh kurma ibuai keu Masjidil Haram, ikheun halal. Nyang halal jeuet pajoh. Nyang keujeuet haram, bihalal. Na halal, bihalal. Nyoe ata nyang beungkat nyan hana, tapi watèe hana bi, hareuem ikheun. Di Aceh hana, biharam. Maka bukan halal bihalal. Peue halal bihalal nyan artinya saling halal menghalalkan. Lheueh uroe raya tameuhaleue-haleue, tameu'ah, ka tapeu'ah, ka tapeuhaleue. Na lôn neucok ata lôn, ka lôn kheun halal, halal. Ya, ka lôn peu'ah. Idroeneuh na lôn cok ata droeneuh neukheun halal, halal, halal. Ah, meunyoe meunan saling halal menghalal, meu'ah, meumeu'ah. Ngon soe tameumeu'ah, meumeu'ah. Nyan, udeb tanyoe mi, dua macam ibadah tanyoe. Yang pertama, hablum minallah. Yang kedua, hablum minan nas. Dua macam. Ci neueu kan? Lam Fatihah mantong bak ibadah tanyoe dua macam. Ban tabaca Fatihah, takheun bak Fatihah nyan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Aci neueu, ban tabaca Fatihah, "Alhamdulillahirabbil alamin," segala puja keu Droeneuh ya Allah. Teupon kan, segala puja keu Droeneuh Allah. Nyoe hubungan tanyoe ngon Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah. Arrahmanirrahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyoe teungoh tapuja Allah. Artinya Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Droeneuh ya Allah raja di uroe pembalasan. Dan dudoe, "Iyyaka na'budu." Akan Engkau ya Allah, na'budu, kami, aneh mah. Na dupat aneh. Tanyoe ureueng beuet na dupat aneh kan? Meunyoe ureueng beuet na dupat. Ci neueu nyang aneh jih bunoe. Taseumayang sidroe teuh. Sidroe taseumayang, lam kama taseumayang. Tapi watèe takheun, "Iyyaka na'budu." Akan Engkau ya Allah, na'budu, kami sembah. Padahai taseumayang sidroe, peue takheun kamoe. Sedangkan bahasa Arab, ureueng beuet na mufrad, na tasniyah, na jamak. Mufrad sidroe teuh, tasniyah dua, jamak ramé. Na'budu kalimat jamak. Adak meudeh sidroe taseumayang, bèk na'budu takheun peucit, "Iyyaka a'budu." Peue a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. "Wa iyyaka asta'in," akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Sidroe teuh nyan ju takheun. Tapi pakon sidroe na'budu nasta'in takheun? Kami ya Allah. Menandakan tanyoe na hubungan dengan ureueng, nah, hablum minan, nyang keujeuet geupeugah lé Allah neueu. Nabi Adam geupeulahé lé Allah hana mak hana yah. Nabi Isa na mak hana yah, tapi bak Nabi Muhammad geupeugah lé Allah na mak na yah. Artinya tanyoe membutuhkan kepada orang lain. Adak meudeh tanyoe geupeulahé ju Nabi Adam di Tuhan. Hana payah mak, hana payah yah. Meusé hana mak, hana yah, peulahé kon jeuet Nabi Adam jeuet lagèe pakon han geutanyoe geupeugah keu nyan Tuhan. Adak meudeh mangat that deungon taduek ayam sadeue bak tembok pruh lé keulahé nami. Oh, kon lahé lom, oh. Tam sadeue bak u cruk lé ka nami lom. Oh, hana lom. Tapi geupeugah lé Allah rupanya beuna mak teuh. Nak lahé tanyoe beuna mak, maka kamoe ureueng agam beuna ureueng inong. Ya, beuna mak. Meusti geupeugah lam donya nyoe tanyoe siat sidroe watèe geupeugah Tuhan. Hanjeuet tameudeh. Meusti kamoe agam mantong-mantong putra kamoe keuneuk peubuet. Tapi geupeulahé ureueng inong, meusti ureueng inong mantong-mantong putra geupeugah nyoe hana ureueng agam. Maka ureueng agam peureulèe beuna ureueng inong, nyang keujeuet ureueng inong, supaya tanyoe ngat lahé beuna mak teuh. Imak tanyoe hanjeuet geupeulahé tanyoe meunyoe hana yah teuh. Nyang keujeuet ureueng inong jak mita lakoe ngat lahé Aneuk nyang hana lakoe droe kadang-kadang sampai geukonek ngon lakoe gob. Mantong ngon wifi di kibai tamong jih. Lahé cit aneuk miet. Teutatanyong lakoe neuh, hana di rumoh beujeuet lahé, takonek bak gob simalam. Jaringan perangkat wifi-nya keu gawat, saya kata tuléh, dan tagok, dia mau mati. Saya mupeue kode, Indo baju. Kai lé ho ka trok cerita. Meunyoe meunan tanyoe na udeb, tanyoe na hablum minallah, hablum minannas. Hubungan tanyoe ngon Allah, hubungan ngon manusia. Nyoe nyang paleng hék teungku, rayeuk that masalah hubungan ngon manusia. Ngon Allah mudah bak geupeuamphon. Ngon Allah peue desya nyang han geupeuamphon lé Allah, cit jaweueb sigoe. Syirik kepada Allah. Tapi meunyoe sangkira geutaubat biet-biet ureueng nyang syirik nyan geukeumbali kepada Islam, geutaubat, geutueng cit lé Allah. Nya kan? Tapi ngon manusia nyang cukup hék teungku, maka huköm meunyangkot ngon manusia hana maya-maya. Ceumeucue, ceumeucue nyan ata gob. Huköm ngon manusia, koh jaroe. Trok bak koh jaroe karena meunyangkot ngon manusia. Meuzina teungku meunyangkot ngon manusia karena ngon gob sampai raja. Meunyangkot ngon manusia. Lôn peugah cerita meunan nyoe biôh teumpat beutôi cit kalon. Nyoe meunyangkot ngon manusia. Desya tanyoe pertama, aneuk miet beuet desya tanyoe ngon gurèe. Nyang beuet-beuet desya ngon gurèe. Sangkira aneuk miet beuet nyoe taat keu gurèe mandum lôn dua rasa, lôn dua rasa. Latong neujak u Samalanga droeneuh. Bak dayah Samalanga na neujak. Cit neueu bak dayah Samalanga padum ribèe droe ureueng beuet. Ha, neubaca apa? Mulai jameun. Sangkira ubena ureueng beuet di Samalanga, ureueng beuet di Lhok Nibong, ureueng beuet di Blang Bladeh, ureueng beuet bak Abu Buta. Nyoe na trép 10 detik, 10 detik. Tuhan, iwoe gampông hana pai peugah dayah, neubaca, neubaca, neubaca. U laôt pih hana peugah dayah. Di gampông tanyoe dum na jai ureueng beuet sangkira malém mandum iwoe keunoe gampông ho nyoe. Ho, ho, payah ibeurangkat. Tapi ternyata dum jak beuet ho nyan meulasah nyan hana kadang-kadang. Sampai uroe nyoe pat deungon meulasah ho, hai, ho, hai, pina. Teutrok meulasah nyan krek, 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 reuah hana meusoe jak api meulasah. Hai. Pakon, rupanya teutab peuriksa nyang keunan desya nyang pertama ngon gurèe. Nyan teumurka ngon gurèe, woe gampông, sapeue nyan. Hana pat pakai. I dayah cukup manyang ka beuet, teutrok u gampông keujuri main bola pakai. Nyoe talakèe meu'ah keu ureueng-ureueng beuet. Teuma jih nyoe tamudai teumurka ngon gurèe, peue talakèe meu'ah. Han beureukat ileumèe ngon abu teumurka, ngon gurèe teumurka. Desya ngon gurèe nyoe han tuho jak, leubeh bahaya daripada desya ngon ureueng chik. Sabab gurèe nyoe ureueng peuturi Allah. Jadi ureueng peuturi Allah, ureueng peuturi ureueng chik. Maka le that ureueng-ureueng teumurka ngon gurèe han beureukat udép. Meureuh-reuh dudoe. Nyan, maka hati-hati. Nyang pertama, nyoe keuh hablum minannas. Nyoe keuh halal bihalal. Maka ureueng awai uroe jih cukup siap, meunan uroe raya phon, lheueh seumayang uroe raya. Beudôh meurumpok ngon Pak Geuchik, teugom Pak Geuchik, Pak Geuchik. Neupeumeu'ah desya lôn Pak Geuchik. Kuteunak droeneuh meukubo-kubo ya Pak. Geutôi Pak Geuchik, ka pih peue urusan malée keu nyan buet. Neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, gèt, gèt. Nyoe ka keuh nyoe tameumeu'ah-meu'ah uroe nyoe bulan. Ha, meu'ah Geuchik. Nyan teugom keu ibu. Assalamualaikum, Ibu. Wah, desya lôn keu ibu, ku keu keudroe. Puta ka keuh. Kupeugah droeneuh tukang cue breueh fitrah. Tui, Teungku Imum, madak kuteumé cue ka jameun ka kaya. Ikah ka pike, kèe mantong nyang meulasah na. Ramé awak-awak nyan kiban cara dan cue. Ka peugah nyang gagah, jih keuneuk peumeu'ah lôn, meu'ah-meu'ah awak dan ngon imum beudôh teubiet jak bak rumoh Pak Geuchik, jak bak rumoh Teungku Imum. Ahli nyan beudôh siap tanyoe nyang na Honda, nyang na moto, udép moto. Ya, neukalon ureueng jih. Nyoe geuboh nan bahasa Aceh saweue maweue. Arti saweue maweue, hinoe ureueng idéh geusaweue keudéh, idéh geusaweue keunoe. Kunjung meungun, jak lakèe, ha, i tanah luwah geujak bak tanah seumpit. I tanah pasir geujak bak tanah hanong. Jak lakèe meu'ah ngon saudara-saudara idéh, jak keunoe nyang di Aceh Utara, jak u Aceh Timu, jak Aceh Timu, jak u Aceh Utara, jak meu'ah-meu'ah, jak silaturahmi. Ci neu ureueng awai, ureueng-ureueng nyang udép sampai jak saweue ureueng maté lom. Beungoh uroe raya beudôh jak bak kubu-kubu ureueng chik jak duek jak meu'ah desya. Rupanya na hubungan. Sampai na geupeugah lom, trok bak ayat ureueng-ureueng lam kubu pinah jak saweue geutanyoe ureueng nyang, na keujeuet keunan arwah geuwoe kan? Bèk lé na deungoe. Sagoe nyan that lalè that ngon HP tu meunan deungoe. Lam HP bèk inoe ka woe lé keudéh. Ka. Hai. Keunan ikheun bak lagu lé aneuk miet, bèk deungoe lôn lagu, ilôn aja lagu. Keunan peugah kan? Malam Jumaat, ulama peugah geuwoe arwah. Keunan kan? Woe arwah jak saweue ahli keuluwarga. Arwah nyang geudong bak pintoe. Masa nyoe han teu, han na hubungan ureueng maté ngon ureueng udép. Geudong arwah malam-malam Jumaat geukalon lam rumoh harta nyang ka keuh geubahôi ba lé awaknyan. Nyang arwah nyang paleng bahagia teugoe malam Jumaat bak geu aneuk geu lam rumoh uma rupanya bak sagoe jih. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Abéh nyan mandum, ya Allah, neupeutrok bak aneuk ureueng chik lôn. Allahumma ij'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin, ya Allah. Nyoe Yasin nyang ka ulôn baca nyoe, ya Allah, neupeutrok keu ureueng chik lôn, ya Allah. Seunang gadôh até arwah ureueng chik nyoe, he, teukem. Aneuk woe sama lah. Sama langa sagoe luar di idza waqa'atil waqi'ah. Nyan pih, ya Allah, neupeutrok bak aneuk nyang woe bak Abu Buta Sigroe. Nyan sagoe luar di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe cot ruwah. Nyan sagoe luar di Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Nyang woe blang-blang, woe blang-blang deh, ya saboh blang deh, lalè main game nyan, nyang blang deh blang. Arwah nyan teungoh beungoh uroe Jumaat, seupôt Jumaat, arwah nyan geugisa lom bak kubu. Sira geumuwoe-woe arwah nyan meurumpok ngon arwah laén nyan, rupanya Teungku. Na peugah-peugah haba cit. Tanyong lé arwah laén nyoe, bak tanyoe lagèe ureueng woe mulod. Datang ureueng woe mulod. Ah, kamoe tijik-tijik Teungku. Tanyong lé arwah laén, "Eh, nyang buta nyan, Yasin." Tanyong miet Samalanga, beuklam, alhamdulillah. Adak batat-batat, di jameun kuat jok u Samalanga. Tapi alhamdulillah, aja keubuet lé nyoe. Kudeungoe Samalanga, ureueng jih awai, na dua goe peulut lam keurangkai bak mancang. Keunan jameun keurangkai bak mancang. Lawét jih dua goe gurông lawai. Tapi alhamdulillah, ka jeuet keubuet. Beuklam peucaya di nyan keu, ha, nyang ka raden, uta bungkôh, nyoe waqiah, dan nyoe woe uta krueng. Nyang blah raden, nyoe nyang ata bungkôh nyoe Ar-Rahman, ata neumiet woe lhok nibong. Nyang blah raden, nyoe surat Kahfi, ata blang blah deh. Nyang plastik kosong, nyoe ata blah deh blang. Meuteue paléng itu. Imain game online keudroe. Ha, na itu pun sapu he, pet-pet ka, hi jih ladé keudroe. Ya, mam nyoe tanyoe ini kan na nyang bungkôh laén lom tu. Ya, nyoe buta nyang beu teuk bungkôh tu, nyoe qul huwallahu ahad siblah keu tabak lakoe awai. Engkau laén ku. Ngon inong nyan kau ikan bulé nyang beu. Rupanya ka jeuet keu arwah nyoe lakoe kau mantap pem-pem. Karaoke tu. Bèk na dia referensi kita pakai anu rupa kala na. Pokok jih lagèe Kami lagèe nyan cerita-cerita kan, ya, be yo deungon teungoh arwah kan. Rupanya teuh kita ramé-ramé geunurun lam kubu ka teupot. Na arwah tujoh-tujoh ja. Puta-puta itu lengan bujong na. Tu lé arwah ya, ma aku. Ke tu kuo rumoh. Anu mi ke pane tabu-tabu ipi. Lima kau ni aku. Bukan aku buat kaki. Meunyoe meunan nyang peurtama, sidroe aneuk murid nyoe bak tanyoe, sidroe santri, Durhaka ngon gurée. Ha, nyoe beugöt. Ha, nyoe dosa nyoe hablum minan nas. Nyoe keuh nyang peureulèe dilakèe bak hadis. Ha, beubeureukat ileumèe. Ka, saboh. Nyang keudua, dosa aneuk, nyang menyangkut dosa aneuk ngon manusia. Dosa aneuk ngon ureueng. Ya, nyang keudua. Nyang pada jaga ureueng. Acara nyoe, ha, acara nyoe. Doa ureueng chik teungku luar biasa. Bak saboh uroe Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima, ya. Allah peugah haba ngon Nabi Musa. Jadi Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah," bak saboh uroe. "Ya Allah, ada apa Musa?" "Singoh lam syeuruga, ya Allah, soe tukang duek di sampéng lôn, ya Allah? Meunyoe bahasa geutanyoe nyang jeuet keu ajudan lôn soe, ya Allah? Nyang jeuet keu wakil lôn soe, ya Allah, lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ureueng nyang duek di sampéng gata lam syeuruga singoh sidroe aneuk miet muda tukang meukat sie." Kon aneh. Geupike lé Nabi Musa meunyoe basa geutanyoe, ya, ureueng maté syahid, ulama-ulama, tukang dakwah, ya. Rupanya Allah kasih ya ngon Nabi Musa. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, mantong udép aneuk muda nyang meukat sie?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Lam pajak asie." Beudôh Nabi Musa meunyoe jameun si basa nyoe pat pajak asie, meunyoe inoe pat uneuk teupon. Jak Nabi Musa uneuk teupon. Trok kalon, trok di kalon tu pajak sie nyan, lam pajak geutamong Nabi Musa kalon, kalon ureueng meukat sie. Beudôh Nabi Musa geuduek dari jaoh geukalon até aneuk muda nyan, geupeurati tingkah laku aneuk muda nyan, peue amalan aneuk muda nyan, sehingga jeuet keu ureueng nyang duek di sampéng Nabi Musa, keu tangan kanan basa nyan. Neuduek Nabi Musa ka sikhan uroe, hana sapeue keulebihan aneuk muda nyan. Hana bak babah ratib, hana zikir. Meunyoe basa tanyoe saban lagèe aneuk muda laén. Lagu-lagu ureueng. Yuk, abah ureueng. Su, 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 su. Meunyoe basa tanyoe keu lagu lom. Ya, keunoe jak jua. Bèk watèe nyoe manok na, iték na, kaméng na, si leumo deungon bèk watèe. Ingat Nabi Musa, peue lé keulebihan jih, pakon jih jeuet keu ngon lom. Tapi karena penasaran Nabi Musa geupreh, rupanya ka jula bacut, ibeudôh aneuk muda nyan icok sikin, sab, icok pha leumo, meunyoe basa tanyoe inoe Aceh, sab, imé idéh ka utang si, sab, ikok sie nyan beuh, siteungoh kilo basa tanyoe, puk itiek lam raga. Dudoe meukat, abéh sie, abéh sie. Meunan ka abéh sie nyang lam raga nyan siteungoh kilo, icok raga-raga, ipuwoe lé aneuk muda nyan. Nabi Musa penasaran, meugeuseutot di likot. Geuseutôt sabé ho ijak aneuk muda nyan. Rupanya bak ujong gampông na rumoh saboh, cukup brok rumoh. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh jameun mantong peuleupeuek meuria kan. Rumoh cukup brok rumoh. Ibeudôh aneuk muda nyan siap, ibuka pintoe, pluek itamong aneuk muda nyan. Watèe ka itamong lam rumoh aneuk muda nyan, beudôh Nabi Musa meugeulum teuk dari luwa, geulum aneuk muda nyan. Ah, na neutukon pakon Nabi Musa geulum aneuk muda nyan rak luwa? Ci jaweueb teuk. Soe nyang tu'oh jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Meuhai pajak, dumpeue meuhai pajak di Indonesia. Ka? Aci pakon Nabi Musa geulum aneuk muda nyan rak luwa, na tukon? Jawabannya beuh sangat, karena Nabi Musa i luwa. Kiban cara geulum rak dalam tu? Aci Nabi Musa i dalam, pasti rak dalam geulum, ya kan? Ha, ni. Rupanya Nabi Musa geulum rak luwa, geulum putai peugah utai. Trok dalam rumoh, icok sie nyan, icok irah, irah sie nyan lheueh jipeugleh sie, icok sie icang-cang, icang-cang, lipéh-lipéh, irah ngon gleh keudeh, lheueh irah ijagun, imagun. Nabi Musa magun, puta. Saban sie iruboh, ipeugöt sie nyan, ka lumpok sie, icok sie peuduek lam pingan nyoe basa nyoe. Nyan dudoe, icok ija, icok keu plôk-plôk nyoe basa nyoe, tutôp kanan, ipot, ipot, ipeuleupie, ipeuleupie sie lam bangkông nyan. Rupanya iculok lé jaroe, ipeurasa ka peusam-peusam meuju. Nah, rupanya ipeuduek ju nyan, itulak ateueh kama, siap itulak pintoe kama. Ban itulak pintoe kama, nyoe basa nyoe jameun, silak keuleumbu, rab, isilak keuleumbu. Rupanya mak lam keuleumbu. Ipangke mak, cukôp tuha mak. Watèe pangkai peuteubiet keudeh ubak meunyoe basa nyoe ruangan tamu lah rumoh beuet nyang keunan bak teumpat bak jimagun nyan. Bah peuteubiet, teukeujot Nabi Musa. Geupike moto tulak lam keuleumbu ikeubang. Geutak tuha mak. Icok mak iblah, ipeuduek mak. Icok ija ilak mak, iboh ie jisampôh mak. Lheueh jipeugleh mak imandum, icok makanan nyan isuleueng lam babah mak. Geuhah babah mak, geupajoh lé mak. Óh lheueh pajoh nyan mandum sab, icok ija ilak lom. Teuingat Nabi Musa, oh, rupanya ibadat aneuk nyan hebat that, ipeusaneut mai. Nyan keuh maka jih ngon jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Rupanya kon. Rupanya kon ibadat nyan. Peue cit, watèe ka lheueh mandum ka isampôh mak, mak hana pré, sabe-sabe rupanya mak jih lagèe nyan. Asai ka lheueh isuleueng makanan lé aneuk dibi mandum, geubeuet jaroe geumeudoa mak, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Ya Allah, Allahumma ij'al ibni, neupeugöt aneuk lôn, ya Allah, jalisa Musa, ureueng nyang duek ngon Nabi Musa fil jannah, lam syeuruga. Nyan doa mak, nyan keuh doa mak jih nyan ipo tujoh lapéh langèt teumbôs doa, ubena malaikat geuseuôt amin, amin. Nyan kon ibadat aneuk hebat, doa ureueng chik luar biasa. Maka bak ureueng chik beuseuring meudoa keu aneuk. Maka beugöt dan meudoa keu aneuk. Tanyoe ureueng chik keuramat, nyoe tanyoe mandum malam nyoe keuramat. Keu soe keuramat? Keu aneuk teuh. Maka bèk kheun-kheun keu aneuk nyang kon-kon. Meutuwah kheun keu aneuk. That meutuwah, meutuwah keu aneuk, beumeutuwah. Hai teungku batat that. Adak batat meutuwah neukheun. Meusibrat that batat, neukheun keu that brat meutuwah ka. Hai peubeukai lé, ka lagèe peumaneuen ka. Meunan neukheun. Bèk Abu Laôt dan sebagainya. Nyak Abu nyang kana ju ilèe. Agak Abu Kuta Krueng kakak, hai dawai nyawa. Meunan, beutôi belakang. Amin. Nah. Hana malém jih uroe nyoe teuh tuha jih, oh, jih malém geubi doa. Doa meuji. Nyan kan, beungèh keu aneuk peue nyang teupeue aneuk bui paleng. Nyang peulahé lé nyoe aneuk bui dah kan. Meusti teukeudi na bui likot rumoh itu, na bui bèk apa aneuk kèe. Oh, tanya. Tuh bui, oh, lôn toh aneuk lagèe. Kadang-kadang ureueng teubeungèh keu aneuk, ka nyan jibri tuha. Yah, teubeungèh, ci aneuk ipiep narkoba, ipiep sabu-sabu, geukheun lé yah. Ma, geukureueng aja, sabu-sabu ka aneuk bui paléh keuh. Meunyoe teumpat na bui yub mo, itu oleh bui. Aneuk kèe meusigoe, meurukok na ipiep tu oleh. Oh, ya. Ikheun lé bui bèk dudoh-dudoh aneuk kèe piep narkoba. Kuplè minyeuk, kuto rumoh, ikheun lé bui. Asai nyoe bak peubeungèh keu bui sabe. Tak brok keu bui, tak cit bui saja nyang brok. Dah brok dia ngon bui. Maka Tuhan lam Quran kata, "Ulaika kal an'am." Teuka lheueh geubi até, geubi mata mandum, lahum qulubuhum la yafqahuna biha. Geubi até hana tem pakai, geubi mata la yubsiruna hana tem kalon, geubi punyueng la yasma'una biha hana tem deungoe. Oh, ujong ayatnya kan, "Ulaika kal an'am." Mereka itu seperti binatang kedua. Ada binatang, binatang mana? Bal hum adall, akan tapi lebih sesat mereka daripada binatang. Leubeh paléng nyoe ngon binatang. Neupatéh mak? Na malam nyoe, lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah. Na malam nyoe ureueng i sampéng dayah nyoe, han jak deungoe dakwah. Bak dakwah han jak, tapi manok ideungoe deungoe. Ka bunoe idong manok nyan. Ka poto tiga. Deungoe dakwah tadi. Ha. Keuneuk nyoe duek jai tanyoe, na manok saboh nyoe puta kejadian. Tunggu sampai waktunya. Baik, apa dah baru? Main lagi, dengar, dengar dah, dengar. Dia dengar dia cerita ke binatang ni kan. Maka kheun keu aneuk, bèk takheun, bèk kheun keu nyang kon-kon. Ladôm na ureueng inong teuka beungèh that. Hai, teungku beungèh that, nyang keubak beungèh that nyan neupeudeuh. Nyoe dua hai kupeudeuh lé, nyan bèk ôk neupeudeuh. Nyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Apa? Beudôh mai geuta deh kaya bui plueng, ié jong bak blang. Bak blang pokoknya bak pucuk idong. Tirai idong bak pucuk bak blang ikheun ma bui, ma bui. Dimai keuneuk ék hanjeuet. Terima kasih, ada sini Pak Yuko Melati. Geukheun lé mai. Kan jaringan lag, bateri, bateri. Geuyue tren keuneuk koh takue, tren. Aci bayang dah. Ka tren keunoe keuneuk koh takue keu hai bui penyeh. Tren. Keuneuk koh takue, tren. Meuleumo pih meunyoe jeuet keuneuk koh takue, tren. Sakira na bak amplam, watèe hai bak amplam nyan na bak amplam nyan, ucuk langèt keu sa, paléng ya tren, tayue tren, keuneuk koh maté. Meutakheun tu aneuk bui paléh, kurang aja, kau ada hai macam. Ya, tetap, yo, yo, bak amplam, ma bui, ma, dua ya. Dua ya, ureueng ka beuh nonton. Geukheun lé yah kuta lé ka kuta. Geusot lé ma, cok aneuk nyoe. Ka kurang aja, ka kujok bak bui, kujok bak sikula, nyoe puta ikheun keu lôn. Puta ikheun, ikheun ma bui keu lôn. Ma puta nyoe keu pada, puta kheun keu jih. Aku kheun keu jih hana bui. Geusot lé yah buka, teungoh lôn yah bui pun lagi. Kapah nyoe dulu. Geudeungoe lé ureueng sampai rumoh, rupanya, oh, patôt keu keuchik-keuchik itu na bui mandum rumoh nyan. Maka bak babah beuseuring keu aneuk geutanyoe keuramat, meutuwah, malém keu aneuk. Oh, aneuk-aneuk miet nyang beuet, atai geuliak beuet, bak ureueng chik, teugom jaroe ureueng chik aneuk meutuwah. Teugom jaroe ureueng chik. Sabar, sabar, lôn cas HP, lôn cas HP. Mak, mak, neumeudoa keu lôn beumalém, ku mak. Galom geukheun bèk ka peuleueh-peuleueh. Nyan cara. Bèk peuleueh-peuleueh. Mak, neumeudoa keu lôn, mak beumalém. Kajak aju ulèe. Ku hana neukheun malém. Kajak aju. Ku neukheun lah, beumalém, beumalém, ku. Nyan kunci. Ilôn weueh putèe peugah nyan. Banyak aku ka meuninggai, ya. Ngon mak aku buet hubui ku meuninggai mak aku. Meukangan ku wahé. Seorang diri, tiga aku tinggal. Tinggai bak dayah, lagèe abah umi na bak dayah. Udeb deuk-deuk droe ku bak dayah nyoe. Ka jeuet ku seumeubeuet bajuri watèe nyan. Nyan tujan ku éh bak kaso. Barô kuteumé éh bak kaso na ureueng meuninggai. Ka lheueh peuduek manyèt bak kaso tuha. Ngon tika, tika teuka iba manyèt nyan. Li miyueb manyèt ikheun lé awak nyan. Jok keu wahé di kaso nyan teuh nyan. Ata seudeukah manyèt. Tika seudeukah manyèt. Keujeuet hi pulagèe manyèt. Nyan keuh nyang barô kudeungoe teunang éh bak kaso. Atai jok lé manyèt. Sabe tinggai ku manyèt nyang teupeu uroe nyoe. Tuhan, ampun dosa, ya Allah, seudeukah kaso keu lôn. Tapi kaso tuha nyoe. Adak tuha pi sampai, oh, teumeumbeuet aku takrib na di kaso nyan. Itu meuduek pijit that jai. Ada ya. Bukai lé. Penting doa ureueng chik beugöt. Saboh. Ka dua boh sajoe kan? Yang pertama, bèk durhaka ngon gurèe. Yang kedua, bèk durhaka ngon ureueng chik. Doa ureueng chik ayeue. Lagèe abah bunoe. Sidroe aneuk miet muda bernama Alakamah jameun. Na teupeugah ka ceurita? Oh, pajan teupeugah droeneuh tanyoe baru troh. Aneuk muda Alakamah nyan ganteng, ureueng Arab. Ganteng ureueng Arab nyan ka ganteng-ganteng. Lagak ureueng Arab nyan, idong mancong, kulét putéh, nyan agam cit meubeurewok, oh ma ya Allah. Lagak aju ureueng raya panyang. Kai keu ureueng tanyoe ureueng Aceh. Dia tahu idong mancong meubeurewok, ureueng sijengkai. Simeter kuto ureueng. Pai idong ganteng. Itanyoe idong mancong meubeurewok, awak Arab kulét putéh guneng. Itanyoe ureueng Aceh idong mancong meubeurewok. Dia magé kram galé. Hai boh dong boh. Man di awak Arab mengenteng-enteng, Alakamah na. Hana lé ayah tinggai ngon mak. Bak saboh uroe, kheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyan, lôn mak lôn neuk meukawen, Mak." Geuseuôt lé mak Alakamah, "Alhamdulillah, lôn ata dewa neuk meutuah. Meunyoe ka neuk meukawen ilôn pih lagèe haba nyan cukup trép, ka hawa keuneuk timang cuco, keuneuk ayôn-ayôn cuco. Hawa ku cuco, aneuk ui gob, teungku bak rumoh gob nyan masa nyoe. Teuayôn cuco, mangat keudeh datang seunang keudeh até ilôn aneuk ui pané na, teungku ayôn-ayôn ka, payah kuéh droe kulayôn, hana droe ayôn. Nyan soe nyang ka neuk meukawen? Nyan, kheun Alkamah, lôn keuneuk meukawen mak ngon sinong jih, pak nyang pulan jih. Geukheun lé mak Alkamah. Udah dengan musyawarah likot. Geukheun lé mak Alkamah, aneuk dua, ilôn nyoe ka meukawen jeuet aneuk, tapi bèk ngon sinong nyan. Padahai sinong nyan tari. Oh, mangat. Geukheun lé mak Alkamah, ijih nyoe bahasa tanyoe casing geuh aneuk. Nyoe bahasa HP, casing geuh aneuk. Tapi nyan HP hana geuh aneuk. Casing lagak. Adak bahasa lagèe ureueng lôn nyoe lakèe meu'ah, keunan tanyoe lé inong-inong deuh bak TikTok. Nyan meunyoe taeu bak TikTok, Allah, rô i babah. Watèe meurumpok langsong, rô i langkah. Teungoh tajak ié meurumpok, la ilaha illallah, jih lagak. Sebab uroe nyoe kan jeuet edit-edit. Terima kasih. Bak foto na efek, ya kan? Akhirnya jeuet edit lom. Uroe nyoe macam-macam tu. Meusi muka anu bulat. Nan deungoe mi. Itu pun anu baru. Muka tu bulat uroe nyoe. Jih jak peutinju. Peureulèe keuh peutinju uroe nyoe. Keudum deungon operasi. Beudôh jak u Lhokseumawe, operasi jak keunoe u Aceh Utara keunoe. Kana dokto uroe nyoe. Jeuet peutinju keuh. Bibi neulipéh uroe nyoe, oh man jeuet peuraya. Wah, bak dokto tahu bibi, ya Allah, ka lagèe lintah situ. Ulèe keuneng hana ban woe idéh ka teubai jeuet sulam ulèe keuneng. Rubah-rubah uroe nyoe. Operasi. Nyan ka lôn tanyong bak Abu Manan watèe beuet. Abu, kiban huköm nyan, Abu? Operasi-operasi nyan kiban? Geujaweueb lé Abu dua macam jih. Nyang peurtama na li tahsin, nyang keudua li taghyir. Na muphom mi? Aci deungoe mi dulu. Nyang huköm operasi-operasi, nyang peurtama na li tahsin. Nyang keudua, li taghyir. Meunyoe li tahsin untuk membaguskan, nyan hana peue. Ya, hana peue jak bak Abu Manan tadi. Li tahsin untuk tapeugah. Sidroe ureueng muka geuh èk lalat, beuet raya èk lalat bak muka, jak peugleh èk lalat, ngat gleh, hana peue. Nyang hanjeuet li taghyir. Li taghyir ubah ata nyang kana. Keu leubulat, beudôh jak koh operasi, koh tuleueng hinoe peutinju, nyan ubah. Meunyoe meuubah idong peusak jak peumancong, hanjeuet. Nyan dosa, soe dosa, ureueng nyan dosa. Salah ureueng-ureueng ubah dosa, nyan neupeugah sigoe bak dokto tukang operasi nyan. Ujai dosa jih, bak ipike na jok seudeukah lam keu gob bulan ini, cuba tapike kok jai pahala jih, padahai kok jai dosa jih ubah-ubah gob. Meunyoe lé tahsin hana peue, ngak gleh teuh, keunan? Ureueng geujak igoe ka meukarat, ka meukeuratan, beudôh jak peugleh igoe, hana peue. Nyang bèk jak igoe ka geuh jak peutinju igoe, ha, lanjut. Nyang ubah geuboh na. Cit tanyong lom bak Abu Manan kadang salah surah lôn sono. Nyan, beugöt. Maka hadirin yang berbahagia, ureueng inong, uroe nyoe kon le that nyan. Uroe nyoe dumpeue ka jiubah. Dijak beureukan hana boh bungong, ka dinyoe teuwoe beuraya boh bungong, ni seupôt boh bungong di deungoe. Na ngon ubah, ijak idong, ijak idong cit, idong jih lagèe moto giléng bali, pot moto giléng, mantong ka tinju idong. Teuwoe yoh ijak phon bibi lipéh, teuwoe ka teubai bibi lé gawat that lé tuku galak that ikheun keu gob. Ka ubah-ubah nyan beugöt-göt, maka hadirin yang berbahagia. Beugöt droe ureueng inong ata ka geubi lé Allah, tasyukur hadirin yang berbahagia. Laén hana peue kulét hitam kan, boh beudak nyak putéh. Nyan hitam se nyak gleh itu. Lagèe tanyoe sôk kacamata kan? Hana tapakèk kacamata, taboh kacamata kan, hana peue. Ya, beuna. Beugöt. Peugah, bukai lé. Ka nyan lôn peugah saja. Peue lôn peugah, sidroe ureueng inong nyan geukheun lé mak. Nyan si inong nyan hana göt, aneuk kheun mak ala kamah bunoe. Na singoh mantong cerita. Nyan si inong nyan hana göt tu. Pakon akhlak hana göt. Nya, nyang keujeuet uroe nyoe ureueng inong teuka hi lagak. Ladôm akhlak hana göt, adab hana göt. Dak hana göt adab ureueng inong. Seumanjôh sirajak hana göt, nyan kon ureueng inong meukamoe agam hana göt. Seumanjôh. Nyang leucok ureueng inong uroe nyoe nyang dara-dara, bloe bonbon nyang bulat nyan. Sirajak lam tu. Nah, pulang bak foto uroe nyoe cit babah-babah peutinju peudeuhet lidah. Ya Allah, dah udah dah saban ngata jih nyang yum moh nyang deuhet-deuhet lidah. Sira foto lidah deuhet keuluwa kawan tu apa ni? Bukan jelek. Ha, pajoh makanan hana göt. Jameun geuh jin eu adab ureueng awai. Sidroe ureueng inong geugrob lueng. Nyan lueng hana rayeuk. Lueng jameun nyang ubé meja nyoe sagai, sit-sit sihah, basa 50, 60 senti lueng. Tapi jameun hana jeuet grob lueng, sidroe aneuk dara igrob lueng, brum igrob lueng. Na ureueng eu ipeugah bak ayah, "Hai, aneuk droeneuh igrob lueng." Malée yah, dua buleuen hana jeuet teubiet u keudè. Malée geuh aneuk igrob lueng. Jameun. Ureueng inong uroe nyoe ini geuti lingkeue. Maka kheun mak ala kamah bèk aneuk, bèk ngon tinong nyan. Inong aneuk kheun mak ala kamah siribèe jeuet meukawen laén nyang bèk ngon nyan. Geutôi lé ala kamah karena terlalu jatuh cinta bak ka bunoe. Mak inong siribèe neubi laén han putôh meunyoe kon ngon nyan. Nyang geubalek lé mak ala kamah. Bèk aneuk nyan, mak, inong nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk, mak. Rupanya han geupatéh haba mak, beudôh ala kamah meukawen ngon tinong nyan. Watèe lheueh meukawen ngon tinong nyan, rupanya meunyoe basa tanyoe dalam situasi bulan madu. Teungoh bulan madu, rupanya sakét ala kamah. Sakét ala kamah teungku, sakét teupanchat-panchat ateueh teumpat. Ateueh teumpat, geurubung, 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 geurubung. Geupeuratéb, hai tem, hai hana peuratéb. Meupanchat-panchat, cukôp ngeuri sakét. Beudôh peurumoh ala kamah jak mita ubat bak geuboh nyan hana puléh-puléh, sampai trok beurita bak Nabi, hana wajéb. Artinya seumayang sunat pih hantom di, ha, na pun hana puasa ala kamah lagèe abah nyan puasa, ya Rasulullah, puasa-puasa sunat na. Jadi abéh tanyong-tanyong, geutanyong Nabi dudoe. Ala kamah nyoe na ureueng chik mantong. Tolong info dakwah Teungku Wahid. Pat mak ala kamah nyan. Meunyoe basa tanyoe keunan ukeue beu oh tu meunasah. Di mana dan tanggal berapa? Hom, ada kurang gaya. Beudôh geukheun lé Nabi bak sahabat ciat. Jadual mak ala kamah jujak keunoe mungken permasalahan ngon mak ala kamah. Até, sikureueng buleuen lam kandungan, kupeurayeuk jih ubé noe tapak sampai ka rayeuk ka jeuet kureueng jih. Sipeue kulakée bak jih, hana kuyue bayeue ié susu nyang kubi keu jih, hana kuyue bayeue lheueh kupeurayeuk jih, kulakée bak jih beu ôk sagai, bék meukawen ngon inong nyan, nyan hana jipatéh haba lôn, beu ôk permintaan. Sakét that até, han kujak. Rupanya beudôh sahabat geugisa geujak peugah bak Nabi nyan cerita. Geukheun lé Nabi, "Neuyue jak?" "Han geutem, ya Rasul." "Meunyoe han geutem, paksa." Geugisa lom sahabat geujak cok mak ala kamah geupangke ramé-ramé geuba keunoe. Rupanya watée trok keunan geukheun lé Nabi, "Peue salah?" Geupeugah cerita. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah aneuk. Neutulông peumeu'ah aneuk." Geuseuôt lé mak ala kamah, "Han kupeumeu'ah, ya Rasul." Neupeumeu'ah aja thon raka, beuah thon raka ai. Nyan basa deh. Sakét that até ureueng cit. Geuseuôt lé Nabi, meunyoe han neupeumeu'ah, geukheun bak sahabat, "Peusapat kayée teuma." Neupeusapat kayée mandum, peusapat ubé na sahabat geupeusapat kayée. Plée minyeuk. Beudôh sahabat geuplée minyeuk. Ubé raya bu apui. Geukheun lé Nabi, "Cok ala kamah, deuet lam apui." Geumat ala kamah ramé-ramé geuneuk beuet lé sahabat geuneuk tiek lam apui, bak watée nyan keuh kri geuklik mak ala kamah. Geukheun lé mak ala kamah, "Ya Rasulullah, keupeue neuteuet aneuk lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Hana tateuet, jinoe geuteuet lam neuraka." Daripada lam neuraka abadan abadi singoh. Meunyoe meunan, ya Rasulullah, kiban cara? Meunyoe kiban cara, bék lôn teuet peumeu'ah aneuk lôn. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ka lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." Biet neupeumeu'ah, biet. Ikhlas, ikhlas. Nyang, oh, gara-gara pajoh hareuem kadang, gara-gara le mumpat keu kong. Nyang teuhah babah teuthèe lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi nunggu imum, "Peue, oh, ma, oh." Amarate juga deh. La ilaha illallah. Dia dah tahu. Beungéh kèe tapi karap maté mantong beungéh. Takheun ju beudé. Ilôn meukarat ku, unda-unda kau pakai. Jadi maté bah. Penyebab meuupat. Durhaka ngon gurèe, pajoh dah hareuem nyan, penyebab kreueh-kreueh lidah, kreueh até. Bukai lé, bèk panyang rat na lôn peugah. Cina ka, nyoe durhaka ngon gurèe. Aneuk nyan ngon soe lom, beuôt teuh. Deungon kami. Nyan, nyan nyang menyangkut hablum minan nas ngon manusia. Sidroe ureueng inong ngon lakoe. Dosa ngon lakoe. Ha, peulom uroe nyoe lakèe meu'ah ureueng inong, uroe nyoe cit ka ureueng inong canggih-canggih that bak media tu. Leubeh meuyum keu lakoe gob ngon lakoe droe. Teungoh malam, i-WA lé agam laén. Udah tidur, Dek? Belum, Bang. Ikheun lé agam laén. Jangan malam kali tidur, nanti sakit. Masya Allah. Aduh, perhatian banget. Nyang padahai kami, oh, tadi ikheun, jangan terlalu malam tidur, nanti sakit. Nyang bak ipeuingat, jangan lupa tidur. Nyang i rumoh nyang beli tempat tidur, ka lagèe beko hi. Jangan lupa makan. Udah makan, Bang? Udah makan, Dek? Nyan nyang tanyong makan nyan, sabe teuingat. Nyang cari makan di rumoh, lagèe RBT bro, kan. Meuyum mata gob tanyong ata lakoe, peuingat keu jasa lakoe. Hek that lakoe. Cina lakoe nyang keureuja lakèe meu'ah. Ho ureueng agam lakèe meu'ah keudroe ni lôn keu ureueng agam, tanyoe ureueng agam, cina kamoe agam. Keureuja lam blang tulak meutameu. Meutameu tulak nyan, meuwèt-wèt, meuputa-puta lam treuk uroe nyan. Meulaén rumoh sampai teupot. Na nyang leuho dan seumayang asa-asa na umpat. Lalu lé-lé meuteumé, hana meuteumé-teumé, moto pijak rakeuh tinggai likot kajang meurumpok. Idroeneuh ureueng inong di rumoh tinggai. Neubloe beudak Wardah, neuboh-neuboh Wardah ipatéh neuh. Ikamoe lam blang lam treuk uroe, jangankan Wardah, Wardi ipatéh. Beutinggai keu jasa kamoe agam. Nyan teuk na ureueng nyang neupeuék bak TikTok, dudoe komen, "Nyan ureueng kamoe nyang keuhèk nyan itu." Bèk nyan komen bak status gob nyan, atai peuék lé gob. Nyang urai ka nyang pakai itu deh, ilôn peue dah. Neu-eu ureueng agam nyang model EU. Ureueng agam suka EU. Bèk na deungoe. Na ureueng sampai loudspeaker buka apa? Nyang pakai loudspeaker nanti audio tu. Dan nyang na deungoe, ada. Rijak dakwah, saya belum buka apa, bro. Saya juk mi buka apa. Nyoe katakan undang lôn, lôn buka apa Melayu, lain bèk peugah. Deungoe teuka. Nyoe dakwah Melayu hana teumanyong. Meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 15 minit, siteungoh jeuem peugah haba, lheueh nyan dudoe tanyong ju, jeuet teumanyong, peue nyang tanyong jeuet, jih Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, meunyoe keuneuk teumanyong, cok mik-mik keudroe neunak woe. Ka, ci jasa kamoe ka, ureueng agam. Model nyang EU, lakoe tukang EU, alah lagèe nyoe ka kureueng bacut kan. Pih lam gampông. Bak umpok nyang manyang, nyang miyueb nyan ipupah bak ipok keudroe. Siuroe 25 bak geuék bak u, na nyang 30 bak geuék bak u. Man 30 bak bak u, cit tacok bak u nyang manyang-manyang nyan, tasambong-sambong 30 bak, ka bak langèt keupon beureh trok. Nyan tacok bak u nyan tapeurubah keu jalan, siap, 30 bak tasambong-sambong, tapeuduek bak u. Dari hinoe, ho, trok u teumpat pundi deh. Aci neubayang di hinoe phon geungeue ho dukung peuti. Teuh malam dada, ya Allah, dan teuh keunong jaroe lagèe bak knalpot Honda mah. Tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang buku dada tu. Hék kamoe agam, nyang keujeuet beutingat ureueng inong. Beungoh uroe raya, teugom jaroe lakoe bang, neupeumeu'ah desya lôn bang. 25 thon, 30 thon ka taudeb beusama. Kadang na tabeuet masen bak lôn tagun keudroe bang, hana mangat bak lôn pajoh. Neujak mita péng neujak ban saboh nyan, neujak mita raseuki nyang peureulèe teuh neupuwoe, kumangat teuh neupajoh, tapi teunyata lôn hana mangat teuh kumagun bang. Nyang masen malam nyan keunan tabak 15 puasa nyang masen nyan, nyan memang watèe lakèe meu'ah peurumoh takheun, gata hana desya bak lôn, lôn nyang le desya bak gata. Nyan ureueng agam göt. Beudôh tanyoe agam lakèe meu'ah bak peurumoh, ilôn pih lagèe haba nyan na leubeh kureueng ngon gata. Ata bak 17 Ramadhan keunan nyang kutumpôk gata lé yue teumpat éh. Memang hana sadar, hana sadar yue teumpat éh, meunyoe sadar keuluwa rumoh tapi. Tapeumeu'ah ku. Keu lakoe, ya lakoe kan. Nyang leubeh göt lom geuseuôt lé ureueng inong. Bang, droeneuh hana desya ngon lôn, Bang. Hana desya ngon lôn, cit lôn desya ngon droe. Nyang leubeh göt. Bèk tanyoe pih takheun di lakoe meunan, tapeumeu'ah, teuma pernah kutumpôk gata. Seuôt, nyang keuh ka galak that teupuak gak. Nyan meunyoe meunan seuôt, nyan ho ragam sunat ab'ad teupuak sigoe teuk. Matan kitab dudoe lam kitab. Bukai lé. Ho ka trok. Meunyoe meunan ureueng inong lakèe meu'ah bak lakoe, murit lakèe meu'ah bak gurèe. Nyoe halal bihalal. Ha, akhé nyan soe lom tetangga ngon tetangga. Hubungan tanyoe ngon manusia, tapi-tapi jelas. Lôn peugah saboh cerita teuh jih. Nyang hai dia ka jaweueb. Ka. Ci deuk beuh, nyoe beuh ôk, beuh ôk nyoe jeuet ka poh 12, na jeuet ka jeuet trok. Maka teulat tameulé tanyoe kan. Ini menyangkut ngon manusia nyoe berat. Nabi Allah Daud alaihi salam, Nabi Daud. Rupanya Nabi Daud nyan bak saboh uroe teuingat geuayat Tuhan lam Quran. Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Neukheun lé Allah Taala, ahasiban nas, manusia itu mengira, manusia itu menyangka, ay yaqulu amanna, mereka cukup ay yutraku ay yaqulu amanna. Kami tinggalkan mereka dengan berkata, "Amanna, kami beriman kepada Allah." Wa hum la yuftanun, kheun Allah. Padahal mereka belum pernah kami coba. Muphom jih bunoe. Ipike lé manusia nyoe kheun Allah Taala, meumada ngon kheun meuiman, meuiman mantong. Padahai hana kamoe coba. Artinya, barô geuboh nan sidroe ureueng meuiman, teuh geucoba. Maka ureueng meuiman tidak luput daripada cobaan. Ureueng meuiman tidak luput daripada cobaan. Mandum tanyoe asai ka tapeugah droe meuiman pasti dicoba, ikhwan. Ingat Nabi Daud. Watèe ingat Nabi Daud, lôn nyoe pajan geucoba lé Allah, lôn ureueng meuiman pajan troh cobaan. Rupanya ingat Nabi Daud pajan troh cobaan keu lôn, lôn sabe kupeugah meuiman. Bak geudeungoe-deungoe Nabi Daud, bak geuingat-ingat, meutuwoe beutôi. Tuwoe Nabi Daud keu ayat nyan, artinya tuwoe keu kata-kata nyan. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek, meuipo di cicém saboh. Ipo cicém saboh, pru, ipo cicém plup lam istana Nabi Daud itamong. Watèe itamong cicém lam istana Nabi Daud nyan, rupanya lam istana Nabi Daud cicém nyan cukôp lagak. Dan seuumu udép Nabi Daud hantom geu-eu cicém dum na lagak. Rupanya ipo ju cicém nyan lam istana, meuputa-puta di cicém nyan. Geukalon lé Nabi Daud, cukôp lagak geuh cicém nyan. Hantom ku-eu cicém dum na lagak. Watèe ka hék iputa-puta cicém nyan, beudôh cicém nyan bruh iteubiet u luwa. Tinggai Nabi Daud, bak hantom geu-eu cicém lagak that. Geuseutôt di likot. Geuseutôt di Nabi Daud, geujak, geujak, geujak. Rupanya cicém nyan ipo ju. Na bak kayèe sibak, bak kayèe rindang. Bak kayèe rindang nyan, bak kayèe miyueb. Rupanya blah idong di bak kayèe nyan. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam saboh. Ie kôb jeureunéh kulam. Rupanya na ureueng inong sidroe cukôp tari sinong nyan. Oh, cukôp panyang, ureueng kôb lagak, imanoe lam kulam nyan. Lheueh imanoe-manoe sinong nyan, ijak duek ateueh yue bak kayèe nyan. Imeusadeue yue bak kayèe nyan. Ipeuadèe-adèe droe, deungon adèe, oh. Sinong nyan. Nabi Daud geukalon cicém bunoe. Teuingat Nabi Daud, bah tari sinong nyan lagak. Meunyoe bahasanya, subhanallah, cantik burung yang di atas, lebih cantik burung di bawah. Kupike cicém jih lagak-lagak nyoe lom lah. Isinong nyan bayeue Nabi Daud, iploh ju ôk siap, itôb droe ngon ôk-ôk, cukôp panyang, cukôp lagak ôk. Watèe ka tutôp ngon ôk, tamah lagak lom sinan. Geugisa keu Nabi Daud, na ureueng idéh blah radeh. Geuhôi Nabi Daud ngon basa Arab. Basa Arab ineh Inggris. Mas, rengesi arek tak teko. Cah wedok si cokong kono iku sopo jenenge? Ikheun lé tiga mandi, "Ya Rasulullah." Iku si cokong kono iku wah jenenge Putatah, ya Rasulullah. Wes sinek pucui ureueng sik tunangan. Sopo jenenge tunangan ni? Nyoe Arab Badui iku. Arab ineh Inggris. Mas rengesi, bang, keunoe nijak ilèe, arek tak tekon keumeut dai. Cah wedok si cokong kono iku sopo jenenge? Rinang nyang duek yub jih sawanan. Tinang jih, ijaweueb lé agam nyan, "Jenenge Putatah, ya Rasulullah." Nan tinang nyan Butatah nan. Awak Arab, Butatah nan. Geutanyong Nabi Daud, "Weh, sinek pucui, bukan anak kau." "Kalau, ya Rasulullah, baru tunangan." "Oh, tunangan, ya. Pane ureueng tunangan?" Meunyoe basa Dayak, "Hai ureueng mui toto nan, nyang pat, ya Rasulullah, di matang beb." Geukheun Nabi Daud, "Kap leumah deungon tunangan jih, jih." "Jeuet, ya Nabi Allah." Bujak, geujok Nabi Daud jak di matang beb. Meunyoe basa Dayak inoe kan. Nah, rupanya nyang pat tunangan jih, ya Rasulullah. Tunyok di ateueh aneuk agam, geukandang di Nabi Daud ateueh sigam nyan. Oh, cocok. Ganteng. Ganteng that lé, that tunangan. Nyang agam ganteng, nyang inong tadi pasangan sera. Ubit ramoe ka. Meunyoe han jeuet ka seuôt, ka teungoh. Ijih teuh keuneuk seuôt, keu tabah kok lé. Serasi, pasangan serasi, nyang linto ganteng, nyang dara barô lagak. Kheun Nabi Daud lagi ka. Ya Allah. Trok u istana malam, hai teudeungoe keu Nabi Daud, tapi teuingat keu tinang. Ya, rupanya cinta lagi ni. Ya, aku teusigoe tak pandangan pertama kali lagi keu ureueng. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Ini Nabi Daud pion yang ke. Ke mana pun ada bayanganmu. Pokok gila nang, oh, ini jak Nabi Daud sinang yang lebih di mata. Ingat Nabi Daud nyoe basa nyoe dak meukon na tunangan ni. Wah, lakèe keu. Kiban cara bak kana tunangan, kiban cara bujik keu dara barô lôn. Jadi bak sabe seumiké tapi-tapi hana ke. Bak saboh watèe meutingat keu Nabi Daud. Oh, na cara. Jauh tadi. Nanggroe watèe nyan teungoh garu, teungoh prang. Tingat Nabi Daud, nyoe na peusapat bina nyang muda mandum, tayue nyang prang. Tunangan sinang nyan tapeuduek jih bak keumandan. Mam nyoe keumandan ka ureueng jai keu. Euteh timbak musoh awai keumandan keunoe. Man tunangan keumandan keu ka agak awai lah tu. Meunan lah nyoe basa nyoe leubeh kureueng tingat. Mupeusapat ureueng Nabi Daud singoh, aku peusapat teumasok nyan tunangan sinang nyan bernama Auria. Auria. Geukheun bak si Auria nyan, "Hai Auria, na lôn ya Nabi Allah. Kah uroe nyoe kuangkat jeuet keu keumandan prang. Beudôh jak muprang. Soe nyang meuninggai lam prang maté syahid." Gét ya Rasulullah. Kok seunang ya aneuk muda nyan si Auria nyan cukup seunang. Jeuet keu panglima prang kiban keunan. Walaupun panglima hana muphom, hana empat kado tu. Rupanya beudôh jak muprang. Watèe jak muprang, jak muprang, nyan meunyoe basa tanyoe tingat Nabi Daud, nyan meunyoe hana meuninggai, jiputa program selanjutnya. Rupanya watèe lheueh prang, wah, mo kan ka jauh kan, "Merdeka ya Nabi Allah, merdeka ya Nabi Allah." Geutanyong Nabi Daud bak pasukan dong, "Hai, meunyoe basa tanyoe keumandan ho?" Itu lewat nyan keumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai rupanya. Nabi Daud, "Innalillahi," teuma meunyoe basa beu lah hati kecil karena alhamdulillah lagèe peureulèe. Hai, sebab ureueng meuninggai pandai na mandum innalillahi, bai buka kuman, "Pengumuman! Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulan bin pulan latahum." Ka geudeungoe geudeungoe. Na nyang bak keudè geuseuôt, "Alhamdulillah." Itu oleh sebab itu puja alhamdulillah kon innalillah. Pancuri leumo ka lewat tu. Nyang keujeuet panjang na innalillah mandum kan, saboh-saboh alhamdulillah, peunyakét dan kan. Rupanya kan, Nabi Daud ka keu, ka meuninggai. Ka keu watèe ka lheueh meuninggai, nyan ka keu nam padum uroe basa geutanyoe, Nabi Daud nyang meureumpok deungon sinam nyan. Eh, sinam bunoe, nyang Butatah bunoe, nyang yub akhé bunoe keunan. Meureumpok lah. Peugah keu Nabi Daud, "Wahai Butatah, jangan Jangan kau tunggu lagi, meunyoe bahasa Melayu, jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi, sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti. Ayo ke gelantong. Aku siap menggantikan. Kan dudoe bahasa nyoe keu sinoe nyan dudoe oke lah nyang dudoe. Ha, artinya dudoe Nabi Daud meukawin ngon sinoe nyan, singkat cerita. Meukawin ngon sinoe nyan Buthata. Watèe meukawin Nabi Daud, mantong situasi bulan madu. Teungoh seunang-seunang Nabi Daud happy lam istana. Rupanya meutrok ureueng paké. Dua geumeupaké, meumasak geumeupaké basa nyoe. Geujak u istana Nabi Daud. Geutanyong Nabi Daud, "Peue lé paké karu that awak kah dua?" Seuôt sidroe ureueng, "Ya Nabi Allah, ijih na kaméng 99 boh." Nyang sidroe nyan, "Na kaméng 99 boh. Ilôn tok kaméng saboh. Nyang 99 boh kaméng nyan ilakèe bloe kaméng lôn saboh. Nak paih teureutôh. Ilôn tok saboh kaméng, meunyoe kupeubloe ka hana lé kaméng ilôn. Ilôn nyang cit pusaka lôn bak ureueng cit. Tapi jipaksa lôn yue peubloe." Geukheun lé Nabi Daud keu basa nyoe, "Ikah 99 boh kaméng gata, gob saboh ka karab." Meunyoe basa nyoe, lôn lakèe meu'ah kheun basa Nabi. Meunyoe basa nyoe, ka meunoe lagèe kah nuta kah. Ya kan? 99 boh kaméng gata, gob saboh ka na. Lakèe bloe, i ureueng nyan, hai peubloe saboh kaméng. Meudawa teuh. Jadi watèe geudhôt Nabi Daud ureueng nyang na 99 boh kaméng nyoe, geukheun ureueng nyan, "Heh," geukheun. Ingat Nabi Daud, peue jeuet gata dhôt ikheun. Geudhôt lé Nabi Daud, "Heh," lé ikheun. Rupanya nyoe dua droe malaikat geusidé Nabi Daud. Di Nabi Daud, ha, teuingat, oh, ban teuingat Nabi Daud, geuplueng hai nyoe basa nyoe hana geuteumeung cok silop geuplueng. Geuék ateueh bukét, geusujud Nabi Daud, hana geubeuet-beuet ulèe 40 uroe. Hana geupajoh makanan, hana geujieb ié Nabi Daud. Nan teupeue, rupanya geusidé Nabi Daud lé ureueng nyan. Ureueng nyan nyang sidroe 99 boh kaméng, geulakèe kaméng gob saboh. Rupanya Nabi Daud yoh gohlom meukawen ngon sinong nyan, ka na peurumoh 99 droe. Ata gob saboh geupeupah teureutôh. Nyan pih Nabi Daud muphom that, oh, deungon sidé lom rupanya. Nyan keuh nyan malaikat. Nyan keuh klik mau Nabi Daud lakèe amphon bak Allah. Hana beuet-beuet ulèe, deungon ié mata itreun sabe tu. Rupanya dudoe treun. Peue jak peugah lé Jibril, "Daud, ya Nabi Allah Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Nyan kan sampai kan geutaubat bak Allah, lakèe amphon bak Allah. Tapi neukheun lé Jibril, "Han geupeuamphon taubat gata." Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon ya Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Karena menyangkut ngon manusia." Si aulia jih nyang maté lam prang. Memang kon gata poh Daud, kon gata nyang poh, tapi program gata peugah. Nyan, coba buka program meunan. Meunyoe meunan Daud beudôh jak lakèe meu'ah bak si aulia jih. Geuseuôt jih ka meuninggai. Adak pih ka meuninggai, seutôt kubu. Duek bak kubu lakèe idin bak Allah peugah haba ngon roh si aulia nyan. Beudôh Nabi Daud treun dari bukét nyan. Beudôh jak seutôt meurumpok kubu si aulia nyan. Ya, rupanya geuduek bak kubu, geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn meupeugah haba ngon roh si aulia nyan dia." Geubri idin lé Allah Taala meupeugah haba. Kheun Nabi Daud bak roh si aulia nyan, nyoe pesan nyoe, "Aulia, tu'ôt aulia nyan lam kubu." "Na lôn, ya Nabi Allah." "Kapun ngon program lôn, kah-kah nyang ka teuma rasa seunang. Kah-kah nyang ka teuma meukawen peurumoh tunangan ka meucok lé lôn. Kapeumeu'ah lôn, aulia." Itu'ôt lé roh si aulia lam kubu hana peumeu'ah. Rupanya biet-biet beungèh dah. Hana kupeumeu'ah, hai kupeumeu'ah beungèh dah kan. Rupanya beudôh Nabi Daud geugisa lom, geuék lom ateueh bukét. Geusujud lom Nabi Daud 44 uroe teuk hana pajoh makanan. Hana jeuet meusaboh teugok ié, geuklik leubeh-leubeh. Nyan geupeugah jalan lé Tuhan. Rupanya roh si aulia lam kubu nyan meugeupeuleumah di syeuruga Tuhan. Watèe geupeuleumah syeuruga lé Allah, na syeuruga meunyoe meusaboh lagèe bilék nyoe mandum baréh, na saboh nyang cukôp lagak. Syeuruga luar biasa. Itanyong lé roh si aulia nyoe bak Allah, "Ya Allah, laén syeuruga nyoe saban-saban, pakon nyoe nyang saboh laén, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan syeuruga nyan lôn bi keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyan, rupanya raya that pahala ureueng peumeu'ah desya gob. Ha, nyang tem peumeu'ah dosa gob. Ha, ijeuôt lé roh si aulia nyan. Ilôn na masalah ngon Nabi Daud. Meunyoe lôn peumeu'ah, meunyoe lôn bi, lôn peumeu'ah Nabi Daud, neubi syeuruga nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, kon keu gata mantong, soe mantong nyang tem peumeu'ah dosa gob. Ijeuôt lé roh si aulia nyan. Meunyoe meunan ka lôn peumeu'ah dosa Nabi Daud. Nyan keuh barô geutueng taubat Nabi Daud. Ya, nyan geupeugah Tuhan. Nyoe keuh cerita memang Nabi nyan maksum, Nabi hana dosa. Tapi geupeugah jalan cerita lé Allah, artinya nyan jeuet keu contoh keu geutanyoe. Sidroe Nabi meunyoe basa geutanyoe han geutueng taubat Tuhan menyangkut ngon manusia. Peue lom tanyoe nyang kon Nabi, kon aneuk Nabi, kon syedara Nabi, kon tetangga Nabi. Tanyoe cuma Nabi. Maka peumeu'ah gob payah that, Teungku. Lakée meu'ah mudah. Contoh, keuneuk peumeu'ah gob. Buleuen puasa baroesa mupakat-pakat sie si kaméng bak meuseujid, bak 17 Ramadhan sie kaméng. Peugah hana mudah, hai, tasie kaméng kali nyoe kan. Nyoe pajoh ju ateueh meunasah bék puwoe-puwoe, gét. Rupanya lheueh sie kaméng cok beubeulangong habéh mandum lheueh seumayang Maghrib cok beulangong peuduek ju inan pajoh ju. Rupanya teungoh pajoh-pajoh beudôh keu Teungku Imum. Cok Teungku Imum, Teungku Imum cok ju aweuek geujak duek sampoe beulangong plastik bak jaroe. Ah, peuteumok lam beulangong. Cini nyang beu bak panah hai ngon gisau lé. Sia beu rét geutulak bak panah. Wah, peuteumok asoe. Prum lam plastik, ram, blum lam plastik. Geuikat pluek geupeuduek cok lam plastik saboh teuk. Na aneuk muda keureuling ma geukam model puwoe. Ka lheueh janji pajoh inoe meulasah hana puwoe-puwoe. Hai sakét that até aneuk muda nyan ibeudôh ijak aju. Tung, itumbok Teungku Imum. Meuputa-puta lam beulangong si kaméng. Habéh boh-boh panah lé jakrong. Keu ka karu, lam karu nyan, kheun aneuk muda sidroe teuk, "Hai, keupeue ka pok Teungku Imum?" Soe aneuk muda nyang pok, janji pajoh inoe. Sabe-sabe lagée akai that Teungku Imum. Model pasal lam plastik pok. Ibeudôh awak nyan muda ideh bak Teungku Imum. Ilôn Teungku Imum hana geuba lé. Ka lheueh janji pajoh inoe. Geuteupeue Teungku Imum. Hana keuneuk pok. Kupasoe lam plastik, takeubah keu awak nyan beuet teuk, teuka jula. Neukeubah keu awak nyan bék na leubeh-leubeh. Iseuôt lam muda laén, ikheun bak ngon, nyang ka eu, nyang ka eu ma tu. Ka poh Teungku Imum beurangkaho. Itu Teungku Imum ka poh-poh panah lé jakrong, mana geuda bang gawa ju. Nah, kan kamu cucu sayang ni, beubeulangong tunggeng. Ijih lé tumbok Teungku Imum ka teulah. Nyan lakée meu'ah mudah Teungku, hai jeuet jak rumoh malée, jak rumoh ipreh ureueng. Ah, watée kheun Teungku Imum ka jeuet tabeudôh, tamumat jaroe, tabaréh mandum. Jak mumat jaroe ngon Teungku Imum sa. Rupanya aneuk muda nyang tumbok Teungku Imum nyan teuka i likot aneuk muda laén. Agak meukeukui bacut, pani jak turi man Teungku Imum jih. Sya, meunan trok keu Teungku Imum, crok ijok jaroe Teungku Imum, krok tu kau. Dak aja. Geu Teungku Imum, ka jih. Ureueng laén teuka meu mandum. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn Teungku Imum, beuh ateueh insiden 17 Ramadhan baroesa. Nyang ka leumbuk-leumbuk droe-droe lam beulangong beusoe, neupeumeu'ah lôn." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Ha, nyan ilôn lagée nyan cit nyan puta. Aci jaweueb deungon puta. Ilôn pih lagée nyan cit. Tham-tham ka lakée meu'ah kan? Ah, bapeugah meunan, "Neupeumeu'ah lôn Teungku Imum, kutumbok droe lam beulangong, rot lam beulangong." Geuteupeue Teungku Imum, "Ilôn lagée nyan cit." Seubeunarnya lagée nyan cit nyan Teungku Imum, kutumbok kah lagée nyan cit rot lam beulangong. Barô sama, kaya mana? Meuthon teuingat keu Teungku Imum bak tumbok keu nyan lam beulangong. Malée, cukôp malée Teungku Imum bak rot lam beulangong, neukuah keu tuboh. Bak panah lai kolor itu mun tamong ya Allah. Nyan bak peumeu'ah gob payah that. Sakét that até bak tamu. Nyan keuh beutôi peumeu'ah gob. Maka nyoe keuh neukalon teuk na aulia nyoe ipeumeu'ah Nabi Daud geubri syeuruga Tuhan. Meunyoe meunan nyoe keuh minal aidin wal faizin, kembali dia kepada fitrah. Rupanya nyoe dalam rangka nyoe halal bihalal, saling maaf memaaf. Nah, nyoe dakwah malam nyoe ni meu'ah meu'ah. Meunyoe ka tameu'ah saudara ngon saudara. Ya, hana neubantu ngon gift, neubantu ngon teutap layu. Hana neubantu ngon gift, neubantu ngon teutap layu. Hana masalah. Dakwah ka habéh. Tidak lagi menyangkut dosa dengan manusia. Tinggai ngon Allah, insya Allah meunyoe ngon Allah cit mudah. Nah, teutap layu, teutap layu. Allah, insya Allah geupeuampon lé Allah geutanyoe atau syuruga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa aja. Ka habéh dakwah nyan, meuhana ngon gift, ngon kurang 5 minit waktu Indonesia teutap layu pih jeuet. Sebagai penutup, walaupun meunoe pun kali meudoa kan? Meudoa beutôi. jeuet. Kadang hana taseutôt teupeue doa beutôi doa. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyang bak teungoh nonton live neubeuet jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakash syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat, ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin, ya alimu anta ta'lamu hajatina, ya Allah, faqdi hajatina, ya karim, faqdi hajati ahli baitina, ya rabbal alamin, faqdi hajati ahli baladil Aceh, ya Allah, wa hajati ahli baladi Palestin, ya rabbal alamin. Unsurna wansurhum, ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum, ya karim. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal kafirin wal munafiqin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal du'aana ya Rabbi maulana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadin al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leubeh dan kurang-kurang dan leubeh dan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Artinya beugleh tuboh daripada dausa. Nyang keudua, até beugleh. Beugleh até, karena Allah geukalon manusia bak até. Nyang keulhèe, meunyoe tuboh ngon até gleh, gleh nyawöng, karena nyawöng nyoe akan keumbali keupada Allah. Allah na peureulèe keu tuboh tanyoe? Hana. Beulagak that lé. Maté pluek ihai, keudeh yue bak asan jih. Bak simpang peuet jih, meunan maté hana yum lé tanyoe. Kon nyan mi kan? Pluek maté, meunan maté neulakoe neucukôp ganteng. Ai tueng lé droeneuh. Droeneuh cukôp tari mi, meunyoe ka jeuet keu manyét hana soe tueng. Meusileuem meulinggai droeneuh malam nyoe meulinggai neukeubah i rumoh malam singoh neukheun bak lakoe, yue kheun ikheun lé ureueng laén, "Hai, simalam teuk ngon peurumoh hana tajan kulét." Hana soe tueng lé, meunyoe meunan tuboh tanyoe hana yum. Awak India nyang model Hindu itot neukalon itot, tuboh jeuet itot, anco tuboh. Allah kon nyan peureulée. Nyang peureulée nyang iwoe bak Allah nyawöng, nyang keujeuet nyawöng beugleh, maka peugleh tuboh. Alèh nyan beugleh até, beugleh nyawöng, karena nyawöng nyoe akan kembali kepada Allah. Allah geukalon nyang keu nyawöng nyang na peureulée Allah Taala. Beugét nyawöng geutanyoe roh. Maka lhée macam nyoe tapeugleh. Mi eu, ci neukalon tajak keudeh ipat hai, keudeh neukalon tageutunyok keudeh, keudeh neu. Ipat na lampu mirah. Bak simpang peuet na lampu mirah, nyan lhée boh lampu inan. Na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu ijo puta. Silakan jalan, tapi walau hana ituléh. Nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe beujeuet tabaca barang nyang hana meutuléh. Maka Nabi neukalon watée geutreun malaikat, watée geutreun malaikat Jibril kon dalam guha Nabi. Watée geujak bak Nabi phon-phon treun wahyu geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, iqra." Ha, hana deungoe, ya? Peujeuet mata teutong nyang teubi. Keu seudeukah beu bagi i. Oh, seudeukah, lôn pike bagi i. Sabab ureueng Aceh sakai bagi eumpeuen sapeue nyang geudeungoe. Karu tanyoe nyang keu awak nyan. Karu gampông, gara-gara bagi péng, jameun hana ijok péng gampông, hana karu, kan nyan kan? Ha, gara-gara ibu-ibu breuh raseukin, nyang gara-gara nyan karu. Di ureueng kaya pih nyang geukhop-khop. Teucok lé ureueng kaya, teunyang laén keupeue neucok breuh raseuki nidroeneuh, ilôn hana kupajoh, pakon kupeubloe sagai. Saban si ujong bukai lé, peubuet ka keunan. Teungoh taceurita, hai. Nabi watée geutreun malaikat Jibril lam guha, geukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, iqra, baca." Watée nyan ka na tulésan? Hana. Hana tulésan sapeue, tapi malaikat geukheun, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, Nabi hana sikula. Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca, Jibril." Tapi malaikat Jibril geuulang, "Muhammad, iqra, baca." Nabi geuulang lom, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca." Geuulang lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." Rupanya bak terakhir geukheun lé malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah mencipta. Meunyoe meunan baca dengan alam pertama. Baca alam, baca nyang keu nyan peureulée beumuphom lé. Nyan baca situasi, barang hana meutuléh. Contoh, hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Hai, bak punggong tanyoe na tulésan. Tapi tulésannya abstrak. Artinya hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Puta tulésan bak punggong tanyoe, "Hati-hati jaga idung teman." Artinya, bék toh geunteut lam kawan, jaga idong gob. Nyang ka na tulésan nyan, tapi hana meutuléh, beujeuet tabaca. Contoh, i langét ka meundung, i langét ka seupôt, nyan tanda meutuléh i langét mau hujan, padahai hana tulésan. Nyang keujeuet kan rambu-rambu lalu lintas kan hana tulésan duek. Rambu-rambu lalu lintas na tulésan? Hana. Tabeudôh tajak lam kota ipat sini kalon, saban tajak na pamflet kuneng, na garéh meunoe peugöt siap garéh teupat cikok ui, artinya puta belok kiri, padahai hana ituléh. Tajak ukeue lom sab na garéh teupat cikok uneun, artinya belok ka. Belok kanan, tajak ukeue lom sab, na pamflet kuneng, na garéh sab, teupat na titik miyueb ho taék. U langét peue bumoe talông. Ka hana tulésan. Meunyoe nyang na gamba cancang ngon garpu, apa artinya? Rumah makan takheun tanyoe, tapi boleh jadi nyan ureuëng meukat canca kadang. Ban na gamba teumpat éh puta, rumah sakét, meunyoe nyoe rumah sakét, kadang cit ureuëng peugöt peurabot. Maka kan abstrak, tapi harus bisa kita baca. Neu-eu bak jalan, nyang keunoe neu-eu bak teungoh jalan, nyang keunoe garéh kuneng kan. Garéh kuneng nyan na nyang puntông-puntông lagée nyan, tapi na garéh kuneng panyang bak teungoh jalan. Apa artinya? Nyang puntông-puntông silakan mendahului orang lain bila aman. Tapi meunyoe garéh bak teungoh panyang, itu menandakan di depan ada tiku. Nyan, nyan ka hana meutuléh, tapi harus bisa kita baca. Maka inilah kalimat pertama yang geupeutreun lé malaikat Jibril, "Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." That leungkap tu, tu awak. Ikah nyan bèk kapeudeh apé, gunok purnama keu siat. Ka, nan deungoe lé nyoe. Nyan nampai teungoh poh 12 watèe dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ban tajak siap, kahu lampu ijo. Bak simpang peuet, artinya lampu ijo jalan terus, tapi blak hu lampu kuneng puta. Beuleubeh hati-hati, plak lampu mirah, pah neu teuh kutunyok. Lampu mirah puta artinya berhenti, maka Rajab hati-hati, Syakban beuleubeh hati-hati, Ramadan puta berhenti. Hai, berhenti makan ni lah. Berhenti makan, berhenti minum, berhenti barang nyang jeuet keu bateue, maka buleuen Rajab peugleh tuboh daripada dosa. Kenapa? Fa inna da'awata fihi mustajabah di bulan Ramadan. Dalam buleuen Ramadan itu doa terkabul. Doa geutueng lé Allah. Supaya watèe tameudoa lam Ramadan ngat geutueng lé Allah. Tapi kenapa doa kita banyak yang tidak terjawab? Na ureueng hék geumeudoa hana geutueng lé Allah. Pakon? Rupanya salah doa. Ijih ubena doa geutueng neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, kata Allah, niscaya kuterima. Geutueng lé Allah. Adakala doa itu disegerakan. Adakala doa geupeutroh langsong lé Allah. Nyan doa. Meusi malam nyoe na ureueng geumeudoa, "Ya Allah, beuitoh keu ujeuen." Bom itoh. Rupanya na siat abéh geumeudoa, grum, geurutam, geurutum, ka ujeuen. Nyan doa geusegerakan. Adakala doa itu ditakhir oleh Allah. Hana geubi langsong, meudoa ilèe. Keupeue Allah galak geuneuk kalon geutanyoe beutabugulé-gulé ata abée basa tanyoe, kana? Contoh, keunan aneuk miet ikheun bak tanyoe, ikheun lé aneuk miet, "Ayah, beli mobil remote, Ayah." "Neubloe mobil remote, tunggu dulu waktu ada wang." "Ayah belum ada wang." Aneuk miet ya pai sabe-sabe, "Ayah, mobil remote, Ayah." Ka 3 minggu nyan sabe-sabe, han ék tadeungoe lé. Watèe han ék tadeungoe lé, na péng bru taplueng u keudè, tajak bloe moto remote, ban tapuwoe keu lam kotak. Nyan ka hana tajok laju keu langsong keu aneuk miet kan? Na ureueng watèe geupuwoe remote geukheun bak aneuk, "Coba lihat, ayah bawa apa? Ayah bawa apa ini?" Geupeuleumah teuk, bang geupeuleumah moto remote. Iya aneuk miet, "Ayah, ayah." Itanyoe tabeuet lé, "Nggak mau kasih, nggak mau kasih." Di aneuk miet kai balek-balek na, "Ayah, ayah bi." Dudoe kai klik-klik baru tajok, kena kan? Kena kai tanyoe meunan kan? Bui balek-balek lé. "Cium ayah dulu, cium ayah dulu." Ambil. Seunang até ya ni kan? Meunyoe meunan Allah lagèe nyan sigoe-goe meunyoe basa tanyoe. Galak geutanyoe beutabalek-balek labée lé. Itanyoe hantom. Ciklik lé sigoe. Geuneuk eu lé Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah. Nabi, ya Allah." Geu-eu lé Allah, lakée lom, lakée lom. "Ya Allah. Lakoe, ya Allah." Kaprek. Eh, Allah, awak nyoe ka abéh na mandum lôn galom na. Ka saba. Eh, ku saba lé. Kaprek ureueng sampai rumoh maté peurumoh ka cok kah. Boleh peubuet ka keunan. Kan tham cawo-cawo dakwah lé. Ka. Geupeugah lé Allah, kan? Ban teuntèe pluek meulinggai peurumoh ikam teumeung keudéh. Di ureueng agam nyan pih lagèe haba nyan, bai teumeung keudéh oleh agam nyan kan, sa lagèe haba nyan, iji limong boh aneuk miet. Itanyoe galom na aneuk miet teumeung keudéh. Sinong nyan pih cukôp trép kai lakèe-lakèe hana meuteumé-meuteumé. Adakala geubalek Tuhan agam lagèe haba nyan, tanyoe na lakoe teuh. Ya Allah, neubi lakoe laén, ya Allah. Kupike lé lakoe nyoe, ya Allah. Ya Allah, lakoe nyoe, kupike lé, ya Allah. Keunong poh lagèe tajok ubat batuk siuroe lhèe goe, ya Allah. Asai ka iwoe lakoe nyoe itampa kèe sabe-sabe, ya Allah. Ya Allah, neugantoe laén, ya Allah, plak meulinggai. Watèe meulinggai, rupanya meureumpok ngon ureueng sampéng rumoh lom. Ya, kan? Ureueng sampéng rumoh nyan cit galom na aneuk lagèe nyan, lagèe nyan pih meulinggai peurumoh. Meuteumé jeuet ngon geutanyoe. Atau lagèe nyan cit ka limong boh aneuk meuteumé geutanyoe. Sampai di ureueng inong geukheun lom bak lagu, geukheun meunoe-noe. Kini telah kutemukan dia yang terima aku apa adanya. Soe lakoe kukawin dengan mamaknya, dapat gratis lima anaknya. Limong boh aneuk miet. Bukai lé. Lagèe tajak bak igoe palsu. Reuloh sineuk lhèe neuk ipasang. Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana deungoe lé, ya? Doa rupanya geutakhir lé Allah. Adakala doa itu ditukar oleh Allah. Geutukar doa. Pakon geutukar? Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Itanyoe talakèe nyan bak Allah, tapi Allah tahu bukan itu yang kamu perlukan, maka Allah geutukar. Na doa-doa kaya. Na peureulèe doa kaya? Na? Hai, jan kaya, keupeue deuh doa? Doa kaya ka jameun ka jeuet teuh, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini ya Allah. Tu doa kaya. Man droeneuh hana kaya-kaya geuh jeuet doa teungku, ilôn hana peureulèe. Ilôn hana peureulèe kaya, asai peue nyang kucok na ka bèrèh ilôn. Droeneuh hom na. Peusaban ngon lôn cit. Ha, peue cit kaya teuma? Ilôn hana peureulèe kaya. Kaya bah beukaya gob keudéh, ilôn peunteng peue-peue nyang hawa kubeutrok, peue nyang peureulèe na ka bèrèh ilôn, nyang meunan lôn, droeneuh hom. Maka na ureueng geubaca doa kaya tapi han item kaya. Teungku Imum sabe-sabe doa lheueh nyan. Itanyoe meutalakèe tan kadang-kadang kaya. I Teungku Imum lheueh geuseumayang nyan baca doa. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum. Ban geuteubiet i meuseujid ka gadôh silop. Geutumpang keu ingkeu nyang lang ma keu silop gadôh. Geuwoe rumoh bak geuui tangen gadôh sampéng rumoh. Geujeungeuek lam geurupoh manok ka abéh maté, héh teukhém doa-doa kaya, peue nyang na ikèe abéh. Rupanya watèe héh teukhém nyan artinya beliau sabar. Maka sabar Allah geujanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah tidak menjanjikan, "Innallaha ma'as shalah." Allah beserta orang yang sembahyang. "Innallaha ma'az zakat." Allah beserta orang yang memberi zakat. Allah beserta orang yang puasa. Tapi Allah menjanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta orang yang sabar. Bak teukhém héh sabar. Nyang geutuka Tuhan. Itangen gadôh, silop gadôh, manok maté, tapi tamong beuilét ma keudéh mandum. Laén. Hanya basa tanyoe singoh paoh keu lagèe nyan. Meunyoe syeuruga meuteumé laén kaya lét ma keudéh. Keupeue teu laén teuma? Meunyoe meureumpok, ha, maka ditukar. Tapi syarat doa beusép. Nak geutueng doa, "Ud'uni astajib lakum," mintalah kepadaku niscaya aku terima, kata Allah. Rupanya syarat beusép. Beusép syarat meudoa. Bék sampai ci neukalon, na dua macam doa pih han geutueng lé Tuhan. Nyang peurtama, na ureuëng geumeudoa singkat that-that, hanjeuet. Nyang keudua, ureuëng na geumeudoa teulalu terperinci, hanjeuet cit. Nan doa, doa singkat that-that. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa, ci deungoe nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Bai meudoa bak Allah, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peugah lom. Al-Fatihah." Hanjeuet. Hanjeuet. Aci neu-eu peugah lé jih beutôi ban. "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah mandum kan teupeue." Beutôi kan? Peue nyang keuneuk peugah mandum geuteupeue lé Allah. Ipeugah lé jih bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang kupeugah kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Walaupun Allah galom tageudetik, belum berdetik dalam hati manusia, Allah telah tahu, Allah ka geuteupeue, tapi Allah geuneuk deungoe peue nyang talakée. Maka geupeurunoe teuh doa, geupeurunoe doa peue hawa geupeugah. Allah nyan beutapeugah. Hai. Contoh lagée tanyoe jak bak rumoh sakét keunan. Tabeudôh tajak bak rumoh sakét, tanyoe sakét meureumpok dokto. "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Itanyong kan? Beutapeugah. Bék sampai tanyoe watée trok keunan bai tanyong dokto, "Sakét apa, Pak?" Peue cit dokto kah lé bangai? Karena sakét ku kujak bak kah ma ku. Nyan iseuôt lé dokto nyoe, "Nyoe Pak hai. Nyoe tapak aki lôn peuet dua, Pak, bék ipo bak muka neuh." Hanjeuet meunan. Teuh tajak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Tapeugah. "Ulée meudeueng-deueng. Lam rukung gatai. Mata berkunang-kunang. Bak pruet meubuhum-buhum. Lam punggong meuhum-hum." Seuôt dokto, "Bapak, gejala penyakit nyoe, Pak, pasti corona, Pak." Han tu'oh peugah droeneuh. "Man peue ubat, Pak Dokter?" "Meunyoe lagée nyan peunyakét ka keu racôn rondap jeuet neujép." Artinya beutapeugah, Allah pih lagée nyan, beutapeugah bak Allah. Meusi sakét, peugah bak Allah, "Allahumma syfi mardi, ya Allah." Ya Allah, sembuhkan penyakitku. Oh, peureulée umu beupanyang. "Allahumma tawil umurana," meunyoe ramé-ramé, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beumudah rezeki. "Allahumma rzuqna, ya Allah." Berikan kami rezeki, ya Allah. Oh, peureulée aneuk beusaleh. "Rabbi habli minas salihin." Peureulée peurumoh beusalihah. "A'tini zaujati salihah, ya Allah." Neubi peurumoh nyang salihah. Jadi tapeugah bak Tuhan, sakét peugah sakét, peureulée péng peugah bak Tuhan. Peugah bak Allah, Allah beutapeugah nyang meunan barô galak Allah nyoe basa tanyoe. Nyan, neukalon bék sampai lagée bunoe, "Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé karena kan teupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Satu. Yang kedua, na deungoe leubeh udeb. Ilôn hana treb dakwah lé. Lôn jak u Lamno, inoe teubiet inoe Lamno ju beurangkat. Beubeungoh tu u Banda. Ka, cit deungoe lôn peugah bak udeb. Itu yang pertama, doa terlalu singkat. Yang kedua, doa terlalu terperinci, nyan hanjeuet. Na ureuëng geumeudoa geuatoe Allah Taala. Na tom deungoe? Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa geuatoe Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, beuna glah beumeutuléh mama papa. Udah gawat doa. Nyan terlalu mengatur. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam boh Tuhan geupulang lom. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Nyang meunyoe beusoe pintoe geulhôh lom. I dalam beuna TV LED, TV beu LED. Alèh nyan AC merek Toshiba, trok bak merek AC gatu. Nyang meunyoe seumpat Changhai, Changdong AC, geulhôh AC, AC geulawa u likot. Neubi Honda merek Scoopy, beu Scoopy nyan laén han geutueng, PCX han geutueng. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Nyoe geujok Pajero tuan, nyan nyang geupulang lom. Nyang habéh gura trok bak pingan beuna, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Atawa that. Nyan hanjeuet lagèe nyan. Nyan terlalu mengatur Allah. Lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya." Ka beureh. Lakèe rumoh beuraya beuleungkap asoe. Ban geubi rumoh Tuhan, "Ya Allah, 15 boh pintoe." 15 boh pintoe, pintoe mandum rumoh tanyoe hana jeuneula. Pintoe kama, pintoe WC, pintoe rak noe, pintoe teubiet, rak deh, tak jak pintoe, 15 boh jumlah. Oh, alhamdulillah jih kan. Ni. Na ureueng lakèe peurumoh bak Tuhan, hana payah ato that deh. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari, beucantik, beusalihah." Ka beureh. Beutari, beucantik, beusalihah lakèe peurumoh bak Tuhan. Hana payah ato that. Ladôm na gatu, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, ôk beupanyang, idông beumancông, bulèe keuneng beuleuntik, mata beubulat, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Allah, ya Allah. Trok bak beuna ék lalat geulakèe. Kan tacok peue nyang na, nyang ék-ék pitok pih jeuet cok ju ilèe. Hana payah ato that, peugah bak Tuhan, "Neubi ya Allah beutari, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Ganteng, kaya, that leungkap udép tu kan? Meunyoe nyan lakoe meurumpok ka cukup leungkap. Hana payah ato that, bèk payah peugah meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, ôk beukeuriting, idông beumancông, bulèe keuneng beuteubai, misèe beulagèe iku tupèe." Ban meuteumeung ka lagèe iku tikoh. Alah, ya Allah, dangku. Bukai lé ho ka trok cerita. Jadi, doa tidak terlalu terperinci dan tidak terlalu singkat. Peucit peugah bak Allah, doa itu akan terjawab. Ya, lakèe doa bak Tuhan. Yang penting até beugleh. Até beugöt. Ya, ini kan cerita Isra dan Mi'raj. Nabi watèe geuneuk Isra dan Mi'raj geuplah dada lé Nabi dua goe geuplah dada. Yoh manyak sigoe Nabi geuplah dada, watèe Isra dan Mi'raj geuplah dada sigoe teuk. Apa artinya? Dibersihkan até. Até beugleh. Allah Ta'ala sayang geuh keu ureueng nyang gleh até. Maka ureueng nyang gleh até meunyoe na ileumèe, na amalan bak gobnyan keuramat. Berapa banyak teungku-teungku, lakèe meu'ah, keu that jai teungku lam gampông tanyoe, pakon han tem keuramat, até brok. Nyo kan? Nyo kan? Droeneuh cit nyoe meunyoe rot keu teungku. Nyoe ubit raya maksudnya, cit hamé neu teungku. Maka na teungku han tem keuramat, até kureueng gleh. Maka nyang gleh até keuramat. Toh contoh, Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng ka sakét lagèe nyoe kan? Nyan teupeue? Tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, dengan beureukat malam nyoe neubi beubagaih puléh Abu Kuta Krueng, ya Allah." Neukalon Abu Kuta Krueng tem meurumpok ureueng, na tem meurumpok ureueng ngon Abu Kuta Krueng. Hana, ci neukalon Abu Kuta Krueng, meunyoe tajak bak Abu Kuta Krueng, nyoe lôn peugah ceurita. Abu meusti syab taduek ikeue Abu na kan? Nyan Abu hana geukalon teuh tanyoe nyan. Jareueng geukalon ateueh ureueng Abu. Abu seulalu geutikui meunoe. Watèe geuduek meunoe Abu mata geupet. Nyan jan treb keudeh tapike dia peue ka teungeut geuh. Padahai hana teungeut Abu. Dan na teupeurati droeneuh abah Abu mèt-mèt sabe. Tapike geupajoh makanan, padahai kon teungoh dalam Zikir babah geumét-mét, até geuh ingat keupada Allah. Pakon hana that geukalon ateueh tanyoe nan tukon. Watée geukalon ateueh tanyoe kareuna gobnyan gleh até, tée geu-eu até tanyoe, até tée meurumpok até teumbus pandang. Geuteu'oh akai tanyoe. Geuteupeue akai ureuëng nyang keujak hana that geu-eu ateueh ureuëng. Ban geu-eu siap lé geubleuet sigoe, rab lé geutikui, kana bu kuta krueng. Meunyoe geu-eu tanyoe kadang-kadang akai-akai teuh geuteupeue. Ban geu-eu tanyoe geuteupeue julée abu, oh, hana manoe junub ijak keunoe. Nyan, maka hana that geu-eu ateueh ureuëng neukalon abu. Nyan, dak geupidato abu siap uyueb sabe geukalon. Nyan, ureuëng gleh até. Maka keuramat nan tutoe lom. Abu Ibrahim Waila. Na tom pernah deungoe? Na tom pernah neujak bak Abu Waila? Hana. Malam nyoe tajak jeuet. Meuseutôt lôn ju. Droeneuh ngon moto droe ni, lôn ngon moto droe ku. Bék nyan ék moto lôn ramé-ramé hala. Meudua droe hala. Ka, ci deungoe. Abu Ibrahim Waila keuramat ureuëng. Abu Waila hana pesantren ngon nyan mi. Ilôn ka troh kujak u teumpat gobnyan, hana pesantren Abu, Abu hantom geuseumeubeuet. Abu Waila geujak-jak sabe, geujak keunoe, geujak keudeh, pat nyang ijak gob, kana gobnyan rupanya lagée gadôh-gadôh geumeunan. Pakon gobnyan nan tukon? Keuramat gobnyan, até gleh. Sidroe ureuëng inong di Nagan Raya, ureuëng inong Nagan Raya nyan geumeukawen u Kuala Idi. Na ureuëng Kuala Idi lam kawan? Di TPI Kuala Idi, paih sampéng rumoh mak lôn, geumeukawen kak nyan. Watée geuwoe-woe geunan bak lakoe geuh, seuréng meurumpok ngon lôn uroe jih kon. Geuceurita bak lôn, "Teungku, lôn toe that ngon Abu Waila. Abu Waila seuréng geuéh bak rumoh lôn," geuceurita lé kak nyan. Seuréng geuéh-éh bak rumoh lôn, Teungku. Lôn seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak kuliah jameun, sai meurumpok Abu, lôn lakée péng. "Abu, neubi péng, Abu, lôn keuneuk bloe tah sikula ngon sipatu, Abu." Nyan meusi dua peue geulakée, tah sikula ngon sipatu. Geuculok ju jaroe lam umpang Abu, siap. Abu na geuba umpang, crup geuculok jaroe lam umpang, geutarek ju péng geujok, geujok. Nyan hana kalon-kalon. Geubeudôh kak nyan teuh geujak bloe paih dua macam, sipatu ngon tah meurumpok. Kareuna geupeugah tah ngon sipatu, angkeu nyan dua peue. Paih ju péng, meuongkoh woe hana. Seubab nyan geupeugah nyan ju geukira. Meusi geulakée nyoe Abu lôn hana sipatu, keuneuk bloe sipatu, geusuet péng teuh geujok, teuh geujak bloe, paih keu sipatu meurumpok. Nyan ban-ban Abu Waila. Rupanya Abu Waila teuh ijok péng lé gob, sab ijok péng lé gob. Geucok ju péng meunyoe na geuba umpang, plup geuculok lam umpang. Hantom geukalon nominal péng. Artinya hana geu-eu padum ijok lé gob, hom padum ijok, ijok plup lam umpang. Ibeudôh ureuëng laén mumat lam jaroe, geucok péng, nyoe sira geuduek geucok, paleng-paleng geupeugah-peugah péng sagai, mata geuh laén teungoh geumeuratéb. Geucok péng, plup culok lam kantong, nyan ban akai Abu Waila. Entah ilakée lé gob, nyang keu lagée nyan, geuculok ju jaroe lam umpang. Geujok ju. Meunyoe keunong 2 juta, 2 juta. Na nyang ureuëng 100 ribée, teuh geucalok 100, 100 meurumpok, 100 geujok. Na nyang geuculok jaroe lam umpang meurumpok 2 ribée, 2 ribée geujok. Na nyang ilakée péng lé ureuëng geuculok jaroe lam umpang, hana sapeue na geukheun, hana sapeue na. Nyan ban akai Abu Waila, geujok keu gob hana geukalon, gob jok keu gobnyan pih hana geuka. Na saban ngon akai tanyoe? Bék ôk tahu. Itanyoe tajok keu gob ta-eu, peulom ijok keu geuta. Itanyoe lam rumoh sakét, impus dua boh bak jaroe teumeunan. Ibeudôh gob ikheun, "Lôn lakée idin, beuh, lôn jak woe meukarat, nyoe lôn keumeuk beurangkat ho laén lam gét." Nyang pat seudeukah dua aneuk, jaroe cit meutabot hanjeuet lé ka keunong impus. Icok péng ijok nyang pat seudeukah lôn woe lé gét, meunan meulikot jiplak dah buka jaroe ma keu 5 ribée ka jok. Ha, akai tanyoe. Nyoe watée takheun akai tanyoe nyoe, artinya ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe saban hi teumandum. Nyo kan? Nyang meunyoe gob jok, leubeh-leubeh tajok keu nyan, nyang keujeuet han lheueh meuseujid, han lheueh pesantren, han lheueh teumpat agama, nyang keumeunan tajok gob. Baiba celeng sab sut dompet. I kamoe agam na nyang bodeh lam meuseujid geubeudôh dong. Geusulak ija krong ateueh na luweue puntông dalam. Uap geusulak. Geutate, geuculok jaroe, geuculok jaroe, tapi keu le geujok. Rupanya sab geusuet geuduek geucok dompet. Blak geubuka. Nyang meulayi ti. Meunyoe keunong ôn 100 nyang mirah nyan, lagée keunong leuem setan di dalam, maté ma hai teubiet. Nyan péng ôn 100 nyan u dalam geuculok. Hok kajak keunoe. Keunoe 50, ma keu kah lom. Ôn 20 geuteuga dalam, ho keunoe. Ôn 10, ôn 10 geuculok. Meuteumeung ôn 5000, nyan nyan geupinah. Rupanya geupuliek, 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 geupukiek, geupukiek. Meuteumeung teuk nyang na gamba ureueng mak parang keunan. Cok ôn 1000 nyang gulong, batèe culok lam céléng tôb lom. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi kamoe mandum ban saboh keuluwarga tamong syeuruga. Geu-eu malaikat, 1000 tamong syeuruga ban saboh keuluwarga. Kutrom meujungka laki ku langèt. Kutoh ubena bulèe ya kriet. Maka di pintu syurga ubé raya tulisan, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Tidak akan masuk surga orang yang pelit. Ureueng kriet han tamong syurga, beuteungku that keudéh. Sabab na cit teungku kriet. Nyoe sang ka paké lôn ngon teungku Meulayu. Na teungku asai ka tamong lam keudè kupi, preh gob bayeue, meunyoe hana bayeue-bayeue, hana teubiet-teubiet. Meunan ibayeue meubrôh, na meukarat bacut, weh. Lôn ilèe. Padahai cit geupreh gob bayeue. Ikèe meunyoe teungku model nyan, bulèe hamé kulét. Nyoe kon teungku daerah nyoe lôn peugah, nyoe teungku jaoh, nyoe teungku i langèt. Bak babah gadôh kheun pidi akriet, pidi akriet, padahai tanyoe timu pih putôh ubena bulèe akriet. Nyoe kubela awak Pidie teuga malam nyoe. Isi ngapai kubela awak Pidie? Awak Pidie meunyoe han kabela kèe kapreh. Bukan buat ka keunan. Nyang tanyoe peugah han tamong syeuruga, adak beumalem that meunyoe kriet han tamong syeuruga. Tapi tanyoe pih bèk peugah-peugah gob kriet sabe. Tanyoe asai ka geuh, kok nyan, ka na ka deungoe dan kok peugah, kok kriet kah, padahai awak peugah pih kok brat lom. Buka. Meunyoe meunan ci neukalon doa, meunyoe ureueng gleh até geutueng lé Allah. Hai mi, lôn peugah neu doa geutueng ureueng gleh até, geubi keuseumpatan lé Allah Taala. Na saboh ceurita jameun kan, nyoe mungken ka lheueh pernah lôn peugah, tapi lôn ulang keumbali. Na ceurita ureueng gleh até geusayang lé Tuhan. Na tom deungoe? Hana. Sidroe ureueng beunama Abid. Soe nan? Abid. Abid nyan kan, ci neudeungoe. Dalam udeb tanyoe na ureueng além, na ureueng awam, na ureueng abid. Lhèe boh a. Além. Atau meunyoe bahasa geutanyoe ulama, ureueng nyang mengajarkan ilmu, itu namanya além. Nyang keudua na ureueng awam. Ureueng awam nyan lagèe tanyoe nyoe hana muphom sapeue na. Awam meunyoe bahasa tanyoe ureueng bangai. Nyang keulhèe na ureueng abid. Ureueng abid nyoe ureueng nyang ahli ibadah, tapi beliau tidak mengajarkan orang lain. Toh contoh, nyan keuh lagèe Abu Waila bunoe. Jadi Abu Waila geujak-jak keudroe geuh, hana pesantren pih gobnyan. Artinya beliau dalam selalu, nyoe geuboh nan abid. Ka. Tapi nyang lôn keumeuk peugah nyoe, si Abid nyoe kon ureueng lagèe nyan. Artinya bukan orang yang beribadat, nan jih Abid. Bèk ilèe na muphom. Nyoe ka hék kupeugah, pasti hana muphom. Artinya nan mantong Abid, lagèe taboh nan si ureueng Haji, si Haji nan. Padahai jih hana ijak u haji, nan Haji mantong. Ha, soe nan si Haji. Ha, lagèe ureueng inong si Hajah. Siapa namanya? Hajah. Peue ka lheueh jak u haji? Gohlom. Rupanya nama saja Hajah. Lagèe taboh nan ureueng Nurdin. Meunyoe taboh makna dalam agama, meunyoe taboh makna bahasa Arab, kan kok gèt kan? Nur apa artinya? Cahaya. Di non agama. Nurdin, cahaya, nan kadang. Tapi lakèe meu'ah, na ureueng nyang taboh nan Nurdin, cahaya agama. Tapi ternyata awak cu lampu di meuseujid. Lampu cahaya ka awak peulon cahaya, ya? Tapi ternyata namanya saja Nurdin. Nyoe lakèe meu'ah Bang Din, bèk na preh kèe barô deuh. Itu contoh. Jadi nyang lôn keumeuk peugah bunoe, ada seseorang bernama Abid. Jadi si Abed nyoe jih na peurumoh. Dia punya istri. Peurumoh si Abed nyoe ureuëng jih itam that. Inong jih cukôp itam. Itam jih meunyoe bahasa awak beuet, fi'il madhi jih aspalaka. Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Sadok ngon pelakin peurumoh. Nyang peureulée peugah nyan. Itam that-that peurumoh. Tapi si Abed nyoe na aneuk saboh. Ada anaknya satu orang. Rupanya si Abed nyoe akai gét that, até putéh that. Karena jih gét akai, até gleh, Allah sayang. Nyang keujeuet meunyoe gleh até teuh Allah sayang. Adak manusia meunyoe gét até kan sayang kan? Rupanya Allah sayang keu si Abed. Bak saboh malam, geukheun lé Allah Taala bak malaikat, nyoe basa tanyoe, "Malaikat, na lôn ya Allah, tabeudôh gata tajak bak si Abed." "Keupeue ya Allah?" "Tapeuleumah lumpoe bak si Abed, bahwa jih si Abed nyan lôn tueng lhée boh peumintaan doa. Lhée goe meudoa peue nyang ilakée lôn tueng," kheun Allah. Lhée boh keuseumpatan. Nan doa mi? Hana. Na tom neueu reklame bak TV keunan nyang ijak meusipak lampu Aladin keunan. Bak binéh laôt, keunan reklame nyan. Awai uroe jih. Nyang meusipak lampu iteubiet jén keunan. Ka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Nah, kan? Ya. Rupanya meunan. Beudôh malaikat geujak peugah ubak si Abed. "Abed, Allah geutueng lhée boh peumintaan gata. Peue nyang talakée geutueng lé Allah." Geupeuleumah lumpoe. Rupanya teukeujot si Abed beungoh, preuk teukeujot. Teuingat si Abed. Allah geutueng lhée boh peumintaan lôn, kadang kon. Alah, karena itu mimpi, mungkin hanya hiasan tidur. Alah, kon kadang. Rupanya malam kedua si Abed juga bermimpi yang sama. Meulumpoe lom si Abed, troh lom malaikat, "Abed, Allah geutueng lhée boh doa gata, lhée goe meulakée peue nyang hawa teuh." Singoh beungoh teukeujot lom si Abed, teuingat si Abed, peue nyoe peue kon. Ternyata lhée malam meuturot-turot si Abed bermimpi yang sama. Teukeujot si Abed ka lhée malam, teuingat ka lhée malam meulumpoe that-that. Mungken nyoe ka beutôi nyoe. Sebab Nabi Allah Ibrahim bermimpi 3 malam watée geuyue sie aneuk geuh Nabi Ismail ka lhée malam kan. Nyang keujeuet meunyoe meulumpoe-lumpoe gét biasa meuulang-ulang jih. Meunyoe lumpoe-lumpoe hana gét pane, malam nyoe ka ilét lé bui. Malam singoh meurumpok ureuëng pungo. Malam lusa ka asée lom, hana tu'oh meubloe pih leumboi. Bui nyoe, ureuëng pungo lapan tujoh, asée 11, ha, gadoh mumang deungon nyan. Awak bloe buntut keutika sapeue lumpoe. Lumpoe lé malam singoh ka ipok i becak. Nyoe becak ibuka sang kali nyoe. Malam singoh ka lumpoe ilét lé bui. Malam lusa ka lumpoe gét nyang ipajoh lé bui. Nyang meunan-meunan lumpoe kan. Jadi meunyoe lumpoe gét biasa that-that meulumpoe. Maka si Abed lhée malam meulumpoe that-that. Maka teuingat si Abed. Allah geutueng lhée goe, lhée macam lôn lakée, lhée goe keuseumpatan. Peue kulakée bak Allah. Mulailah mumang si Abed. Teuingat si Abed, kulakée rumoh beuraya. Alah, keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh? Aneuk miet tok saboh, keupeue rumoh raya that? Ha, kulakée. Teuingat lom si Abed, kulakée moto bak Tuhan. Ho kujak lom. Alah, hai kulakée. Kulakée bot, nyoe basa tanyoe, kulakée bot bak Tuhan, bot pukat langga. Alah, bukeupeue bot pukat langga, dua aneuk eungkot kupajoh. Rupanya teuingat si Abed nyoe kon jih kon, teuingat si Abed. Alah, hai kulakée. Padahal dia punya kesempatan untuk berdoa, tapi tidak dipergunakan. Teuingat si Abed, hai kumeudoa, na kudupeue lakée. Ka jeuet meunoe laju keudeh. Rupanya karena até jih hana teunang, karena lumpoe lhée malam, ka padum malam meuturot-turot hana teungeut malam. Watée hana teungeut malam, meupeugah teuk peurumoh nyang aspalaka nyan. Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Lagèe awak Nigeria peurumoh. Taikhém nyang na putéh igoe sagai. Ipeugah teuh peurumoh, "Hai, eu. Hai." Ibeudôh peurumoh puta lé. Keuneuk éh yue gulé ka jula. Hai tem teungeut ku. Hai tem teungeut hana neupet mata. Ka lheueh kupet hai tem teungeut. Pakon? Ilôn ka padum malam hana teungeut-teungeut ku. Pakon hai tem teungeut? Kumeulumpoe ka 3 minggu ka likot. Puta lumpoe. Kulumpoe 3 malam meuturot-turot malaikat geujak peugah bak lôn, Allah Taala geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Puta kulakèe man bak Allah. Ibeudôh peurumoh geuh, iduek di peurumoh lam teumpat éh. Ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Alah hai lakoe bangai. Meutakèh bangai. Teungoh na keuseumpatan pakon hana lakèe." Itanyong lé lakoe, "Puta kulakèe?" Ikheun lé peurumoh, "Hai, meunyoe droeneuh lakoe lôn neujaweueb beujujur beuh. Beujujur neujaweueb." Puta peurtanyaan, ikheun lé peurumoh, "Hai, kutanyong bak droeneuh, ci neujaweueb. Droeneuh keu peurumoh tari na galak neuh? Ureueng inong beutari, beuputéh, beulagak, idong beumancong, beuseksi, na galak neuh?" Itanyong bak peurumoh tanyong, itanyong bak lakoe. Itabet meuhai tijeuet tijaweueb. Sabab peurumoh itanyong, meunyoe gob tanyong kan galak abéh itanyong ka tajaweueb, man. Meunyoe peurumoh tanyong ka keuh itabet. Ikheun lé peurumoh bèk ah euh, ah euh, lagèe ureueng tran èk. Aci neujaweueb beujujur, na galak neuh keu peurumoh tari? Neujaweueb. Galak aku na. Ikheun lé peurumoh, meunyoe galak, pakon hana neulakèe bak Allah. Na neulakèe peurumoh tari. Itanyong lé sahabat, "Boh meunyoe kulakèe peurumoh tari gata ho tajak?" Itho lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Bèk neulakèe peurumoh laén. Neulakèe lôn beutari bak Allah." Teuingat sahabat nyoe cit. Pakon hana teuingat ku. Malam singoh iduek di sahabat teungoh malam karena dia punya tiga meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari that-that. Beubrat tari, ya Allah, beutari that peurumoh lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Ya, rupanya dia mempergunakan kesempatan pertama. Al-Fatihah, lheueh baca Fatihah ka keuh beudôh éh. Rupanya doanya terjawab. Ban ibeudôh beungoh mi eu, blah ibeudôh beungoh jikalon peurumoh cukôp lagak mi eu. Geutueng doa jih lé Allah, cukôp tari peurumoh. Ban ieu peurumoh tari teukeujot sahabat, "Soe po inong? Soe ilèe nyoe?" Barakon teuh ta-eu peurumoh, teuh ta-eu lé speaker, hana tatu'oh beda. Peue jeuet nyoe ka lagèe hi mixer ka leubeh lagak nyoe. Kôb tari lagak, itanyong kah peurumoh lôn nyoe. Ya Allah, peurumoh kôb lagak. Watèe lagak that peurumoh teuingat sahabat, "Oh mai, lôn meunyoe dub noe peurumoh nyoe ka jeuet nyoe mantong laén hana peureulèe." Puta taneuk lakèe laén peurumoh kôb lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh mi kan, bak ureueng agam ilèe. Ho ureueng agam? Ureueng agam eu. Geubi moto lé Allah Taala Pajero Sport nyang paleng meuhai, Alphard takheun, Pajero padum keuh yum nyang duek yum droe. Geubi Alphard i Tuhan. Alphard 2 miliar siteungoh, moto Alphard. Peurumoh di sampéng, lagèe hi mak lampir. AC tapeudeb, ruoh teubiet. Soe gét bak droeneuh, soe gét? Soe gét geubri Honda kap 70, Tuhan. Peurumoh teuh lagée artis India gitu. Tapi kap 70. Peurumoh lagée Kareena Kapoor. Nyan meunyoe dub nan peurumoh, Honda kap 70 kilometer, ho, udeh u Pusong, tajak ngon Honda nyan. Nya kan? Kap 70 peurumoh tari daripada geubri Alphard, peurumoh teuh payah takheun Al-Fatihah. Maka mangat ngon kap 70 mi kan? Peurumoh lagak, buka lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh peurumoh kan, ho droeneuh ureueng inong. Geubri rumoh Tuhan kan, yum rumoh 20 miliar. Ubé raya rumoh neuh. Lagée rumoh Raffi Ahmad nyang syedara lôn nyan kan. Ilôn syedara ngon peurumoh jih si Gigi. Watée sakét igoe ureueng nyan meurumpok ngon jih. Peue ka keunan cerita, ci neudeungoe. Geubri rumoh 20 miliar. Lakoe neuh, ya Allah, ya Rabbi. I rumoh ngon lakoe, nyan rumoh 20 miliar. Tapi teuneuk i rumoh ngon lakoe lagée lam kubu ju, lagée ngon Mungkar Nangkir. Tiep uroe hana nyang mangat até neuh. Soe gét lagée nyan geubi, geubalek lé Tuhan. Rumoh ubeuet, lakoe ganteng, saleh lom. Ah, soe gét? Kan mantap nyang rumoh ubeuet, tapi lakoe saleh. Keupeue rumoh ubé raya lagée taéh lam kubu urang. Tapi nyang leubeh mantap lom, nyang kami kan, rumoh raya, kaya teuh, lakoe ganteng, alèh nyan saleh. Itanyoe leubeh mantap lom, rumoh raya, moto mewah, peurumoh tari, lheueh tari salihah. Meunyoe dub nan meurumpok peurumoh, beuneupatéh lôn bang. Meunyoe gohlom meuninggai bèk tanom nyan peurumoh, langka that barang. Kai lé peubuet ka keunan. Teungoh taceurita keu si Abét. Nan deungoe mantong. Si Abét hai mi, bai kalon peurumoh lagak that-that, uma ya Allah, lagak that geuh peurumoh lôn ka jeuet nyoe mantong. Rupanya, karena peurumoh jih lagak, mulai beungoh nyan bai teubiet u luwa peurumoh si Abét. Ibeudôh ya adai ija bak pageue basa tanyoe. Ureueng lewat, ubé na ureueng nyang lewat geukalon ateueh peurumoh si Abét na nyang kalang lueng limong-limong geumeusapat. Ka reubah ureueng ka rhot lam lueng ka mupok Honda gara-gara kalon peurumoh jih. Meunyoe basa lawét nyoe kan bagah that viral ngon HP kan? Ban na HP crek-crek bak TikTok aju kan? Meusti lagèe droeneuh malam nyoe, trek, trek, trek ka bak TikTok aju. Teungku ahe. Nyan favorit lôn. Ka lé nèk keujak lé. Bukan lé, bukan keunoe. Rupanya hai mi meutuah kan, haba keu haba ureueng mandum peurumoh si Abét lagak that-that. Gampông nyoe peugah gampông jéh, gampông jéh, sehingga viral istilah lawét nyoe troh bak raja. Karena watèe nyan mantong sistem kerajaan. Meunyoe bahasa lawét nyoe troh bak gubernur lah. Ban geudeungoe lé gubernur geutageuhôi bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku." "Ada apa, Komandan? Ada apa, Raja?" "Hai, berita yang sangat viral hari ini. Pernah dengar kalian?" "Oh ya, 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 daulat tuanku. Yang paling viral istri si Abét. Istri si Abét lagak that-that." Geukheun lé raja, "Meunyoe lagak, aci beudôh jak kalon jak peupasti nyoe ata nyan." Ibeudôh teuntra nyan ijak jak kalon teuk inong si Abét, uma lagak that-that. Iwoe ilapor, "Ya daulat tuanku, inong si Abét lagak that-that. Ukoran kamoe jak keudeh, kamoe nyang kalon, babah kamoe tôb, i babah jibeuet u luwa. Brat that lagak." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak, aci kalakèe meukawen ngon lôn item." Iseuôt lé teuntra sidroe teuk, "Na lakoe." "Kuteupeue na lakoe," kheun raja. "Walaupun na lakoe jih, tapi teutab ci lakèe item jeuet keu permaisuri lôn. Meunyoe jih jeuet keu permaisuri lôn, jih tinggai di istana. Tuboh jih kubalot ngon intan ngon peurmata, peue nyang ilakèe kupeunuhi. Nyang pat nyoe basa tanyoe cek kosong kaba. Jeulamé padum nyang ilakèe kayue tuléh." Sehingga beudôhlah teuntra raja geubeudôh geujak bak inong si Abét. Mulai teuk geukheun bak inong si Abét, "Wahai inong Abét, kamoe amanah raja meujak keunoe. Geukheun lé raja droeneuh geulakèe meukawen lé raja. Keu masalah jeulamé padum nyang neulakèe. Nyang pat cek kosong geujok tinggai tuléh, padum miliar neulakèe. Meunyoe neutem meukawen ngon raja, droeneuh tinggai dalam istana dan tuboh droeneuh akan geubalot ngon intan ngon peurmata. Ci neupike-pike." Rupanya meunan tawaran inong Sabit ban jideungoe teungku jibeudôh bulée. Ingat inong Sabit, meunyoe dubnoe lagak lôn lam istana tinggai. Kok cocok kan? Hai ureuëng lagak lam istana tinggai. Meunyoe dubnoe tari lôn jeuet keu permaisuri, cocok that. Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn hinoe di Sungai Paoh nyoe tinggai, meusi cocok, contoh. Hinoe tinggai, hana cocok laju, meu ié tamanoe ié masin. Ié lagang-lagang nyan, tanyoe putéh jeuet keu kunén. Meunyoe hinoe tinggai kudubnoe lagak lôn ié teuk lakoe Sabit, nyan lakoe hana cocok ju-ju. Ikheun bak teuntara, "Wahai tentara, tolong jawab, peugah bak raja, saya penuhi, saya sanggupi, lôn teurimong lamaran raja." Ternyata itueng lamaran raja. Akhirnya watée jaweueb keudeh raja cukup seunang até, akhirnya dipinanglah oleh raja, meukawenlah inong si Abed ngon raja. Si Abed meutinggai teuk ngon aneuk. Si Abed meutinggai teuk ngon aneuk. Rupanya si Abed ka lagée sot lom jih. Leubeh bahaya lom jih, peurumoh-peurumoh ka gadôh. Gara-gara meudoa, peurumoh beutari, rupanya ka meuminggu-minggu, ka meuuroe-uroe si Abed payah magun keudroe. Bak siuroe teungoh imagun-magun, iwoe keureuja hék that-that, teungoh imagun si Abed, rupanya roh mupép-pép, mupép-pép i sampéng aneuk. Ipeugah bak aneuk, "Ka eu ma kah." Lheueh tameudoa beulagak. Meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk ateueh. Mangat gét barokon. Teutabô inoe hai kana kupi-kupi. Nyoe kai kareuna jih ka tari kai meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teugeutai geulet ku geuh. That meuramah kée. Teungoh mupép-pép i sampéng aneuk, iseuôt lé aneuk, "Ayah, puta ya, lé-lé nyan akai ma, neumeudoa beujeuet keu asée ya keudeh." Ingat si Abed punya dua kesempatan teuk. Sebab bunoe thée geuh meudoa, tiga kesempatan. Baru hanya dipergunakan satu kesempatan. Ingat si Abed, oh nyoe cit. Na doa dua goe teuk. Palak i, imeudoa bak Tuhan, bak sakét até. "Ya Allah, ya Tuhanku, peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja, neubi beujeuet keu asée keudeh." That kurang aja. Al-Fatihah. Imeudoa beujeuet keu asée. Ternyata doanya mustajab. Sebab bunoe ata geutueng Tuhan. Meujeuet keu asée. Lam istana jeuet keu asée. Ban geubeudôh raja beungoh geukalon lam istana ka na asée. Geukheun lé raja, "Pane asée lé lam kama nyoe?" Geukheun bak teuntara, "Wahai teuntaraku seukalian, ka eu lé peujeuet na asée nyoe ho nyoe. Paroh asée, paroh, paroh." Ibeudôh jigeulawa asée nyan geurubang geurubum, geurubang geurubum, jipeulét lé teuntara, jipoh jigeulawa. Rupanya asée nyan ibeudôh meuplueng teuk. Ho iwoe? Iwoe bak lakoe thon. Nyang keujeuet watée ka keucewa, ka woe bak lakoe thon. I kamoe agam asai ka keucewa, ka woe bak inong sat. Hana peue kheun, nyoe nyan. Asai ka hana meuho jak, ka woe bak sot. Neu-eu watée keuneuk ék caleg-caleg, barokon Jakarta tinggai. Watée keuneuk ék caleg i Langsa, ka woe, ka pidato, "Lôn putra Sungai Paoh asli. Lôn hinoe rayeuk jameun. Nyan syedara lôn, nyan syedara watée SD hinoe Sungai Paoh, SMA lôn hinoe meulanjutkan kuliah Jakarta. Nyoe lôn woe keuneuk bangon gampông droe." Plak, ipeuleh, hi ya gadoh, lam ma. Nyoe kon hinoe peugah nyoe contoh, contoh. Kon awak Sungai Paoh nyang lôn peugah nyoe, nyoe awak i langét keujadian. Asai ka hana meuho jak ka peugah, "Woe gampông. Neuk peugah gampông." Nyang ka kai peugah dum jalan mulai di Langsa ho trok Peureulak ancô phak luyak jalan. Nyang kai peugah. Kèe tiep malam rak na kumeurateb, itu biak putôh babah meutabah tameurateb. Ancô jalan. Neusaba, Teungku, neusaba. Rab maté kèe-kèe bak kusaba. Nyoe ka panas ku malam. Bukai lé. Ho ka trok keujadian, peubuet ka keunan ilèe. Teungoh tapeugah keu inong sabé, bak beungéh, ya Allah, neupeugah keu asèe, beujeuet teuka asèe, rupanya bak ipeulét asèe nyan woe lom bak siat. Bak saboh uroe ieu lé sabé asèe nyan iduek, ie mata meureujôh-reujôh, ie babah rô, tinga sabé pane asèe lé. Iparoh lé sabé. Teunyata asèe nyan hana minah-minah. Ya asèe nyan ieu sabé teuh sabé, rupanya ngon ie mata itinga di keulakoe. Rupanya ka keutinga sabé, kadang nyoe peurumoh lôn. Seubab lôn na kumeudoa peurumoh beujeuet keu asèe, sehingga tinga sabé, uma ada satu kesempatan lagi. Na sigoe teuk meudoa lom teuh sabé, nyoe sigoe teuk keuseumpatan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyoe peurumoh lôn nyang ka jeuet keu asèe. Neubi, ya Allah, beulagèe sot ilom, ya Allah. Sayang kuta keu jih, neubi beulagèe sot, ya Allah. Al-Fatihah, plak lagèe sot, itam kling lom. Ka keuh ngon salam itam, eh. Apa artinya? Peue artinya, ka lheueh neudeungoe ceurita nyoe, peue artinya? Artinya punya kesempatan ata that meurumpok. Rugoe bah. Rugoe. Saban lagèe keuhidupan geutanyoe ureueng Aceh. Itu ka that meurumpok. Beudôh pakat muprang uroe jih. Lingkeue pusong jak bloe beudé. Pam pum, pam pum, anco maté ureueng geuthat jai. Kèe cara ku geuthat le ka maté. Rupanya peugah nyoe peugah jih, ata that lam meurumpok. Jalan anco. Ikèe sampai nohat hanto jok péng meusiribèe lé awaknyan. Hana lagèe that julok. Ternyata punya kesempatan ata that meurumpok. Saban lagèe udép ureueng. Geutanyoe geubi keuseumpatan lé Allah manyak sigoe, muda sigoe, tuha, abéh nyan maté, ka nyo. Tapi watèe tuha saban lagèe yoh manyak, rugoe udép. Maka tanyoe ka lheueh sabe-sabe lam dakwah lôn, lôn peugah udép tanyoe paleng kureueng lagèe boh mamplam ka gèt. Boh mamplam ban iteubiet masam. Dudoe watèe muda masam. Tapi watèe ka tuha ka kuneng ka mamèh, maka kamoe tuha meupajoh bu ngon boh mamplam kadang. Pakon mamèh watèe ka tuha. Dub nan udép tanyoe ka gèt. Yoh muda, yoh manyak teuh ban that, teuh muda ka plat, teuh tuha taubat, teuh ka tuha ka na tupi bak ulèe, ka na u meuseujid teuh suboh, ka gèt. Ka na bak majlis taklim teuh tuha ka gèt. Bèk sampai udép tanyoe lagèe udép boh limeng. Phon iteubiet masam. Alèh nyan rayeuk laju-laju, masam laju-laju. Maken ka tuha masam. Tabeudôh tareubôh ngon ie su'um, tapeugöt keu asam sunti, taboh sira-sira, taadèe, tapeulop lam guni, mantong masam di boh limeng lempap nyan. Geuthai peutheun ide boh limeng nyan. Sampai ka lijèe mantong masam. Na ureueng lagèe nyan udép. Balahé kon paléh. Hai manyak teuka paléh. Muda meutamah paléh. Watèe manyak uroe jih ipiep ganja ban ka na meulintèe, ka iék saboh tingkat sabu-sabu. Ka tuha, tupi ka na bak ulèe, ija krông ka geupakèk, teuh geujak ka meutikui, tapike ka ubah. Tupi bak ulèe, bhup rot tupi, leumboi buntut lam tupi ma geuh. Nyan ureueng nyang kiban nyang mangat, kon bak tuasan keudeh u laôt teuka. Sampai tuha hana peurubah, maka meuboh limeng udép geuh. Maka inilah ada kesempatan Allah tiga macam geubri kesempatan. Maka nyoe keu buleuen Rajab. Rajab, buleuen peugleh tuboh daripada desya. Bèk pajoh desya, peugleh droe daripada barang nyang hareuem. Bèk pajoh hareuem, ngat geutueng doa. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe, ya Allah." "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Syarat geutueng doa. Itanyoe tapajoh hareuem, hai mi, tasok ata hareuem tameudoa. Sidroe aneuk miet muda lam kitab hadis matan Arba'in, idong imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa pemuda tersebut tidak dijawab. Teukeujot para sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Mintalah kepadaku, kuterima. Tapi kenapa doa pemuda tersebut tidak diterima?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun." Ata ipajoh lé jih hareuem. "Wa masyrabuhu haram." Ata ijieb lé jih hareuem. "Wa malbasuhu haram." Yang dia pakai juga haram. "Fa anna yustajaba lahu?" Bagaimana doanya akan terjawab? Pajoh ata hareuem, sôk ata hareuem, lé nyan jieb ata hareuem, han geutueng doa Tuhan. Hai mi eu, watée tameuceukat ata hareuem kan, aci taduek siat tapet mata 10 menit. Ya sama-sama, tapet mata 10 menit tabayang ureuëng pajoh hareuem soe ya cit. Di Indonesia nyoe nyang pajoh-pajoh hareuem soe? Aci neu beuh, nyoe saban bayangan droe deungon bayangan lôn kan. Nyang pertama nyang pajoh hareuem presiden. Nyoe bayangan. Ho pak polisi neudeungoe babeh lé bèk kai ka enteuk ke ka lam penjara lom. Nyoe bayangan lôn peugah. Watée tabayang nyang pajoh hareuem, nyoe ka nyan nyang deuh lé. Nyang pertama presiden. Ahli nyan dudoe menteri, tapeutrön nuju u yup, ahli nyan gubernur, kan ya kan? Nyan ka awak pajoh-pajoh hareuem nyan. Ha, tu bayang tanyoe, lheueh gubernur, miyup nyan soe lom? Bupati, anggota dewan. Ahli nyan ho lom? Wali kota. Nyan pak camat. Itu nyoe bacut-bacut, pak geuchik. Laén soe lom? Hana lé, hana lé. Nyang peureuté nyang trok malam nyoe, bah, ni na haleue mandum, bah, haleue. Angka awak nyan lagée pajoh hareuem, ka nyan lagée tabayang. Ci neu teuk, itanyoe uroe nyoe ka lakée meu'ah. Nyang deuh lam gampông ka awak meukat sabu-sabu pajoh hareuem tok kan? Awak nyan nyang meukat sabu-sabu pajoh hareuem. Awak meukat ganja, awak meukat buntut, ka nyan pajoh hareuem. Aci teubayang tanyoe uroe nyoe na tapajoh hareuem? Hana teungku, ci neu lôn peugah. Nyoe nyata tapajoh hareuem. Beudôh lakoe droeneuh geupeulara manok. Manok droe geuh, geubi eumpeuen keu droe geuh. Nyan haleue apa hareuem? Haleue kan? Lheueh geubloe manok, geupeulara keudroe, tabi eumpeuen, leumo teumon bu habéh, hana habéh tapajoh, tajok keu manok. Ka meurayeuk teuh manok. Beudôh ka na manok 2 kilo, beudôh lakoe teuh siap geusie manok. Watée lheueh geusie manok, haleue. Beudôh geujok bak peurumoh. Watée geucok lé peurumoh geupeusieng manok. Ka haleue kan? Rupanya geubeudôh peurumoh geutagun. Watée lheueh tagun, pajoh duek ban saboh rumoh pajoh hareuem. Rat teuh jalan bisa pajoh hareuem manok teungku, manok droe teuh tabi eumpeuen keudroe teuh, tapeusieng keudroe, tapi peujeuet bak pajoh hareuem. Rupanya peurumoh hana geutuoh peusuci manok. Neu. Ci neu lôn peugah cara ureuëng peusuci manok. Nyoe lagée nyan keujadian tanyoe uroe nyoe. Ci neu keunoe. Hai mi eu, tanyoe ban lheueh tapeusieng manok kan ka takoh-koh manok. Watée lheueh takoh-koh tapasoe layan, ya kan? Watée lheueh tapasoe layan kan tacok ié taboh kan? Brum taboh ié kan hinan lam ié nyan tapeusuci manok kan? Nyan talheuet bulée macam lam ié nyoe. Nyoe ié nyoe najih bukan? Cit najih ié darah-darah dum ka hinan tapeugleh. Tacok teuk manok nyoe siap tateumok sie nyoe. Bluk tapeuluk layan darah nyoe. Nyoe ka ié najih danoe kan? Nyoe manok nyoe mantong meunajih peue hana? Mantong. Manok meulabô ngon ié najih, kon manok najih. Ya, ngon darah najih bunoe kan? Siap. Neuboh ié laén. Cru neuboh ié laén layan. Neukaco lom inoe, hinoe neupeugleh lom. Nyoe ka mantong meunajih lah. Geucok lom si manok blah ranoe, geupinah lom keunoe, geucok lom ié, geuboh lom. Nyan meunyoe lagée nyan neupeugah sampai maté neumeunajih. Geucok si manok nyoe dudoe ka keuh ban geupike ka putéh manok, geujak tagun laju. Nyoe mantong dalam ié meunajih. Pakon? Hana geucuco manok, beuitreun ié najis. Nyan ka saban lagée ureuëng meusen cuci, ya kan? Neucok ija neupasoe lam meusen cuci. Na ija saboh teuk itoh ié aneuëk neuh. Neucok ija itoh ié aneuëk, blum neupasoe lam ija laén. Neuboh teuk ié ka mandum meunajih, ya. Beudôh peudeb meusen cuci puta-puta teuk. Watée ka hék iputa-puta, plak neupeuleueng, sab neubuka, iteubiet ié rak yub. Nyoe bak ija nyoe na najih peue hana? Beudôh ureuëng plak geutôb lom. Geupasoe lom ié, meunajih lom. Nyoe keuh nyoe buet. Eunteuk geubuka lé lom, ya ija mantong meunajih, geuboh lé ié. Watée dudoe boh molto, geucok ija, pluek blah ranoe geuculok, peungeuring, geupeutho ija. Ija nyoe mantong meunan, sôk ija nyan seumbah. Ya, kan nyoe buet. Nyoe gara-gara hana beuet. Ya, inong bangai. Watée taeu hi lagak bangai utok yok-yok. Nyan, maka gét that lagée jameun, rhah aju bak binéh krueng geucok ija, pluek lam krueng geucok-cok, tiek layan nyan ka buduk béreh that suci nyan. Nyang keu meunyoe jinoe kiban cara teungku tacok sikrek-krek, meunyoe na kran tapeuduek bak kran, nyang ngat itreun ié najih, barô taceupat tapeuduek ho la beugét nyoe ié nyoe bék sampai ipo, bék enteuk peuduek bak binéh hayan nyoe, cok lom ija inoe enteuk cupat lom iroi ipo ié keudeh ié najih. Nyang beugét-gét cara jih, nyang trok bak keunan beucara. Nyang keujeuet maka roh tasok ija meunajih, tapajoh-pajoh hareuem bunoe, maka han geutueng doa lé Allah. Nyan. Lôn peugah saboh ceurita teuk, inoe abéh nyoe dak woe. Hai. Masa Nabi Musa pernah terjadi kemarau panjang. Khueng. Bahasa Aceh khueng. Kok brat khueng. Binatang ka mulai maté saboh-saboh. Naleueng ka abéh angoh. Ureuëng ka mulai grah. Maka Nabi Musa geupeugét peungumuman pada masyarakat. Kepada seluruh masyarakat, singoh geutanyoe teubiet bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen, geutatreb ka hana ujeuen. Rupanya teubietlah ubena masyarakat berkumpul di lapangan. Watée trok bak lapangan, Nabi Musa pimpin doa. Geumeudoa Nabi Musa, "Ya Allah, Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahhan amman ghadakan tala taiban mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakée ujeuen. Ternyata seharian penuh Nabi Musa berdoa dengan masyarakat, jangankan ujeuen, meureudok han. Nabi Musa geukheun, "Hai, uroe nyoe ka siuroe tameudoa hana meureudok pih. Meunyoe meunan singoh tagisa lom." Uroe nyang keudua teubiet lom meudoa lom. Ternyata uroe nyang keudua juga hana item meureudok. Sehingga Nabi Musa geupeugét uroe nyang keulhée. Lhée uroe ka meudoa meutai-tai, meureudok han. Nabi Musa geupeugét peungumuman, "Bapak-bapak, saudara-saudara, lhée uroe ka tameudoa, jangankan ujeuen meureudok han. Mungkin lam kawan geutanyoe nyoe na nyang meudosa lam kawan. Na ureuëng meudosa sehingga doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Kepada bapak-bapak yang merasakan diri berdosa, yang neurasa-rasa droeneuh berdosa, neutulông pak, bék neudong lam kawan, neugésé blah radih." Kheun Nabi, neugésé, Pak. Yang merasa diri berdosa, yang tidak, tidak apa-apa. Tapi yang merasa diri berdosa, tolong geser, Pak. Rupanya lheueh peugah pengumuman Nabi Musa lagée nyan, ureuëng lam kawan nyan meukalon-kalon teuk. Di ureuëng blah ranoe kalon blah radih. Geukheun bak ureuëng blah dih, "Peue idong lom?" Bak pajoh péng gisa na teuingat keu gob. Contoh, di ureuëng nyang pajoh péng desa geu-eu laén. Keu barosa 300 juta sagai. Nyang blah radih. Péng keucamatan jipajoh. Peue idong mai lom? Rab 2 miliar jiuet. Nyang 2 miliar geukalon ho laén lom. Pokok jih keu lagée nyan, meukalon-kalon. Di ureuëng blah ranoe geukheun blah radih, agen sabu-sabu, cit gara-gara jih hana itém ujeuen mai. Di agen sabu-sabu, ieu ho laén, keu na cit sabu-sabu kumeukat. Nampak peureté pajoh pitrah-pitrah nyoe. Ieu ho laén lom. Rupanya meukalon-kalon, hana nyang gésé. Semua merasa orang lain yang bersalah. Rupanya na aneuk muda Batak sidroe lam kawan. Nyang keujeuet, sigoe-goe peureulée cit beuna aneuk muda Batak. Aneuk muda Batak nyan ikalon keunoe, ikalon keudeh tinggai. Kadang cit kée nyang paleng le dosa lam kawan. Alah ka keu bah kugésé droe ku ilée. Kadang cit droe ku daripada itunyok droe ku pintoe nam peue cap. Ibeudôh aneuk muda nyan, iteubiet aju gésé aju jih. Dari keulompok nyan, idong meukleh keudeh bak lapangan, idong keudroe sidroe. Ibeudôh jih idong ju sidroe ipét mata-mata idong meunan. Watée ka idong jih, rupanya na ngon jih lam kawan. Ngon jih kalon teuk mai jih ka igésé. Teuingat ngon, nyoe meunyoe hana kugésé kée, itunyok kée ndak nam peue cap. Meunyoe itunyok kée lam kawan lagée kaméng jép mantrek kée. Meunyoe meunan bak kugeusé aju. Igeusé aju, siap, igeusé aju kan kana dua. Bang kana dua, iji pinangan lom likot. Tinggai ikaina ureueng hai, ipakat jungon hai, aja tajak hai, buya hai. Hai, meusigoe ju tajak. Saban lagèe taleueng tika bunoe kan. Watèe taleueng tika phon ka hana ureueng duek. Sidroe mantong geujak ju geujak duek, bang geuh, oh, kana ureueng duek geujak ju laén. Geumat jungon, ya, ya, ipak kana tika. Ya, bunoe meusidroe hana soe duek. Rupanya teududoe ka hansép tika. Ka meunan mi kan? Rupanya meunan cit aneuk muda bunoe meugeusé-geusé teuh, geusé-geusé kheun lom. Buya hai, buya hai, buya hai. Rupanya jak, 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 soh lapangan. Tinggai tok sidroe ureueng. Sidroe geuteudong, ureueng ka pinah keunoe mandum. Ureueng nyang teudong nyan geudong cot lagèe tiang bendera nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Pak, pak nyang dong sidroe. Peue jeuet hana neugeusé droeneuh?" Geutunyok jaroe watèe nyan timang geutunyok, "Musa, lôn buta, Musa." Apa ku, ureueng buta tinggai. Ureueng buta tinggai. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho geusé, Pak, ya? Lôn tuho. Man peue jeuet hana neugeusé?" Geukheun lé ureueng buta nyan, "Musa, seubeunarnya Musa kon, lôn awai hana buta. Lôn na mata, Musa. Tapi meunoe, Musa, bak saboh uroe watèe lôn na mata, lôn teubleuet, lôn dong bak simpang peuet." Lagèe bak tanyoe, lôn dong bak simpang peuet, teungoh lôn dong-dong, lewat aneuk dara sidroe. Watèe lewat aneuk dara nyan lagak that sinong nyan. Meulôn peurati di ateueh sinong nyan. Lôn kalon sinong nyan pokok jih lagèe kheun panton aneuk miet Sungai Paoh, Musa. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kheun phon bak seutang itreun bak aneuk jari. Artinya dari mata sampai troh bak ujong gaki kukalon, abéh geukeunong phot kupeurati. Pelak racing ipakèk. Abéh ku mandum kupeurati, kon sekedar kalon, peurati. Jadi beda kalon ngon, meunyoe kalon sah, hanya sekedar takalon. Meunyoe peurati kan abéh taeu kan? Oh, nyoe kupeurati bit-bit Musa. Sehingga meurangsang Musa. Watèe kuwoe u rumoh Musa, uman Musa, lagèe keunong si kaméng ngon nyan, os pikun nyan, hai mafiton. Meurangsang Musa, watèe kukalon hana muho-muho tingat ku. Dudoe tingat ku. Melihat seseorang dengan nafsu itu adalah dosa. Yang dosa itu hadir melalui mata. Meunyoe meunan penyebab segala dosa mata. Maka tanpa ragu-ragu Musa, lôn cok sikin, lôn culok lam mata. Pluk, pluk lôn cungke. Pluk, pluk. Kedua-dua bola mata saya congkel Musa sebagai penebus dosa. Dan watèe ka lheueh lôn cungke mata, lôn merasa diri tidak berdosa lagi Musa. Mata hana lé peta dosa lam lôn peubuet. Lôn keuneuk ceumeucu, han deuh lé. Lôn keuneuk peungeuet gob, ikèe tiep uroe peungeuet. Ijok 5 ribèe, peugah 10, kubalek pula-pula pingkui. Puta lom dosa lôn Musa, keuneuk meuzina, soe tem lom lôn ka buta. Hana soe tem lé Musa, meuleumoe hai theun lé. Meunyoe meunan, itulah dosa saya dalam seumur hidup sekali hanya melihat saja Musa, saya congkel kedua bola mata, saya tebus dosa saya kepada Allah Taala. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe meunan, Pak, neutulông meudoa lé droeneuh sagai. Ci tulông meudoa droeneuh, doa lakèe ujeuen." Mulailah orang buta itu menadahkan tangannya. Geubeuet jaroe ureueng buta nyan geukheun, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'a, syahhan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakèe ujeuen. Galom abéh doa, brum, jitoh ujeuen, ngop mandum lapangan, punoh ié lam lapangan. Binatang-binatang mandum beria suka, semua dapat menikmati gara-gara doa ureueng nyan. Nah, rupanya gobnyan sigoe salah geucungke mata. Tapi bèk sampai malam nyoe abéh dakwah nyoe neuwoe u rumoh ni apa buet droeneuh han keumah cit. Sebab pakon? Adak pih tawoe malam nyoe ngat geutueng doa tacungke mata, itanyoe ureueng nyan seumeu udép geusigoe sagai nyan pih geukalon. Geukalon sagai geucungke mata. Itanyoe nyoe tawoe u rumoh malam nyoe tacungke kon mata payah tacungke, laén-laén payah tacungke. Sebab itanyoe kon mata mantong meudosa, nyoe mi kan? Pluek tacungké mata. Ka jeuet mata takalon idong. Nyoe idong nyoe, idong, idong nyoe, idong. Alah soe-soe ka taseumih, ha? Na nyang putôh net-net gob taseumih. Meugantueng bak net. Kan ka payah takoh idong lom. Ah, lheueh takoh idong, idong tanyoe seumih gob, nyoe mieng tanyoe seumih lé gob. Kadang lé soe-soe pernah. Engka payah takoh mieng lom. Gaki, gaki nyoe. Ho-ho ka tajak, ho ka tabloh bak teumpat maksiet. Kan ka payah takoh gaki. Jaroe, alah ya Allah, nyoe jaroe nyoe cukup bahaya. Kadang kan lai luweue droe, lai luweue gob pernah ilop. Hai, artinya cok dompet gob, bèk ho laén. Kan lai luweue gob. Awaknyan ho laén nyoe tinggai. Hai, lai luweue gob kan cok dompet gob. Maka ka payah takoh jaroe. Memang nyoe tajumlah tanyoe nyang cocok kiban, kan tablender droe teuberupa. Tatek-tek, tablender, baru cocok kan. Artinya tubuh kita berlumur dengan dosa mandum. Nyang keujeuet maka doa teuh hana geutueng lé Allah, nyang keunyan masalah. Maka hék tameudoa keudroe leupah göt tacok péng tajok bak Abu Kuta Krueng, Abu neumeudoa siat keu lôn. Abu nyang pat bak Abu Abi Jafar Lhok Nibong, Abu nyang pat seudeukah 200 meudoa keu lôn, siat ku keudroe kupané hék meudoa teuh lidah-lidah awai. Meunan. Yue meudoa bak gob dah. Nah, tanyoe uroe nyoe. Nyang keu maka inilah kesempatan bulan Rajab, bulan membersihkan diri daripada dosa. Itamong Syakban, Syakban peugleh hati, takeumbali teuk ci neukalon Allah Taala. Bèk lé, deungoe bèk teuk. Droeneuh peue payah meubat deungoe, pèp-pèp na gob. Ha. Allah Taala lhèe macam geukalon tanyoe. Baru geuakui tanyoe sebagai hamba lé Allah, ci neukalon rukon seumbahyang padum peukara. 13 peukara nyan geubagi taklok keupada lhèe macam nyoe kan? Peue lhèe macam. Ada rukon qalbi, nyang keudua ada rukon qauli, nyang keulhèe fi'li. Qalbi peue? Hati. Na rukon hati? Aci jaweueb sigoe. Até nyan ka rukon. Tapi ada sebuah rukon yang hinggap di hati. Rukon iduek bak até, peue? Niet. Maka karena iduek niet bak até, meugeukheun teuk rukon kalbi, rukon até. Sebenarnya kon até jeuet keu rukon. Na muphom mi? Ya, meunyoe rhah até jeuet keu rukon, ubena ureueng mandum na até, meuna até rukon seumayang, kaphé-kaphé na até cit. Tapi kan ada sebuah rukun yang hinggap di hati, iduek bak até, niet. Nyoe bak até nyoe. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.